Faafetai tele le Atua lo matou Tama, aulia ma le manuia lenei vaega o le aso, le aso lua feagai ma lenei atunuu. Ua amatalia foi feau ma galuega masani o lenei aso. Faafetai aua sa mafai ona maua avanoa e molimauina ai taumafaiga a le fanau, ia feagai ma aoaoga i le taimi o le faauuga i lenei aso. Faafetai ua faataunuuina ma le manuia mea uma lava. A o le tatalo Tama e amatalia ai feau ma galuega masani, valaau i le Agaga fesoasoani o lau Afio, afio maia, tautoalua le vaivai ma le valea o le tagata, ia iu atu ia te oe mea ua mafai ona matou faatinoina, maua ai lou viiga, mamao mamao lava i o matou tagata. I lou Suafa Iesu le Alii ma le Faaola ua valaau ai. Amene. Ia, e manatu Samoa ou te toe faatalofa atu i lau fita faafofoga i lenei vaega o le aso, o le aso lua, Tuesday, a o le aso lona tolu o le vaiaso Sa, o le aso lona lua o le vaiaso Sa ananafi, o le aso Sa, ia, o le uluai aso o le vaiaso Sa, o le aso lona tolu la lenei mo le silafia e tatou uma, ia, ma faagasolo atu ai foi lenei vaiaso, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa foi, ma faapena ai lava ona faagasolosolo. Ia, e alu aso, e sau aso, ae tumau pea lo tatou Atua Tolu Tasi Paia. E le suia o ananafi, o le aso, ia, ma seia oo lava ia e lua. Ia, pei o lea ua tuu mai i tua le tatou polokalame i lenei aso i le itula e 7. Manatua na ou amata i le 6 o le vaiaso lea na tea nei, ae faatoa omai tatou malo i le itula e 8 ma le 9 i taimi i California. O lona uiga, o se taimi umi tele lena mo au. Ioe, ona e le o atoatoa le tulaga foi lea e tusa o le fautuaga a le fomai mo au. Ua mafai lava ona ou galue atu, ia, a o le long hours, ia, o le faaeteetega lena. Pei la o le mea lea ua tuu mai ai i tua i le 7 taimi California, ina ia tasi le itula e tapena ai mo i laua o lo o tatou malo masani i lenei aso. Manatu foi Samoa, o lena ua uma ona ou faia le tatou tatalo amata, ia, e lelei lava le tatou tapatapa. E lelei lava le fai ma tatou tapatapa i mua o le ala. O le Atua e toatasi e sulufai uma i ai tagata uma o le ola nei, i latou ua latou iloa ma silafia, ia, le Atua e toatasi. Tele Atua, e tele Atua. E oo foi ia tatou e tofu lava le tagata ma lona Atua. Ioe. Tofu lava le tagata ma lona Atua. E ave i ai le mafaufau, e ave i ai le atoa o lona tagata, faatoa manatua lava le Atua moi e toatasi ina ua oo mai taimi o faigata ma puapuaga. Peitai, o lea e le mafai ona tatou ese, o le isi tagata e Atua i le galuega. Ioe. E oo foi i nei mea o aiga, e Atua tatou i aiga, e tele ina alu lo tatou taimi e taumafai e atiae o tatou aiga, ae galo lava le mea e tau o le, e galo lava le Atua ona ave i ai le faafetai i le tele o aso. Mea foi la na ala ai ona tau tapatapa le tatou polokalame, ia, tatou te apaapa lava i lo tatou Matai Sili, aua e leai lava se isi, na o ia lava e mafai ai ona tatou faataunuuina o tatou faiva, ia, ma tiute, o manaoga o le tagata, ia, e leai lava se isi mea e mafai ona tatou faia i lo tatou lava malosi ma lo tatou iloa. Ia vagana ua tatou faalagolago i le Agaga Paia o lo tatou fesoasoani sili, ia, ona maua ai lea o le malosi, tatou te faaauauina ai ia tiute ma faiva e pei ona masani ai. Lau tou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Faaauauina lana tautua a le siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame masani e fasa si mea, ia, ae i ai lava le taimi e sao ai. Fasa le vale a taunuu, ia, e pei ona ou fiafia lava e faaaoga le maulalo o le igoa lea e ala atu ai se auaunaga. i o tatou tagata. E le gata o le lautelega, o isi Vaega Faaupufai, ia, a o le Vaega Faaupufai ua o tatou talitonuina, ia, o le vaega e tu mai latou te laveai le atunuu. Ioe, e pei o mafaufauga lava na sa i ai mai le sasao faaafi o le malosi o le Hero PP mai tausaga e tele, 40, 30, 23 tausaga talu ona tulai mai Tuilaepa e fai ma, ioe, ma taitai o le Malo. E le se mea leaga, a o se mea sili foi ona lelei, tatou te iloa ai ia uiga ma vaavaa o tagata pe a umi ona i ai e fai ma pule, e fai ma taitai o se atunuu. E alu alu lava le taitai, faasolo ina le fai ma taitai, a ua faasolo pei ua fai ma pule. Ioe. O le aoga lena o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. Le mafai ona tatou o ese ma le moni ma le faamaoni o tulaga ia. Lea ua vaai atu i le tatou taimi, ua 6 minute tea ai le 7, lona uiga lea na amata tonu lava lau tautua mo oe i le itula e 7. Ia, pei tasi sia mea e faafaigata ai lau lea ua tuusao atu le tatou tautua ma le auaunaga i lou fale, ia po o le nofoaga ou te nofo ai. Ia, leai la ni tatou pese foi e pei tau fai sata koma ma tau tau vasai ai le tatou tautua. Ia, a o lea la faailoloa le tatou auaunaga, ia seia ta le 7, o le ta o le itula e 8. Taimi na e taunuu mai ai le tatou Malo muamua, ia le afioga i le Taulagi po o le afioga i le Tuifaasisina Vui Toleafoa Tia Seigafolava Masinamua. Ia, e le toe tau faailo lea tamalii o le atunuu, o ia o lea ua fai ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le First Party, ia e tamoe mai i le itumalo Faasaleleaga numera 5. Tatou Malo muamua lena i le itula e 8, ia ona sosoo ai foi lea ma aua o Malo masani ia i aso Lulu taitasi. Ioe, aso Lulu ia outou i Niu Sila ma Ausetalia, o le aso Lua ia i matou i nei i Amerika. O lona taimi foi lea, ioe, ou te le toe vave amata i le aso Lua, ona fai si umi o le va ia faatoa o atu, ia ona e fua i le taimi, e fua i le taimi e eseesega o itula o Niu Sila ma Samoa. O Vui e mafuta mai i Samoa, ia a o le tamaitai o Moafanua Tupai, ia e mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. So o le taimi nei, tasi le itula ua eseese ai Aukilani ma Samoa, o lona uiga e faapena foi ona fua atu i ai le taimi a i tatou i Amerika nei. Ia, e i ai lava nai mataupu ogaoga ou te fia talanoa ai. Ioe, ae ou te le i oo i a tatou mataupu talanoaina, ia, ou te momoli atu le faamaisega ia ona ou taua i taimi o au polokalame pe afai o lea ou te i totonu o le studio, ia ma ta atu ai se pese foi lele e momoli atu ai alofaga. Peitai, le mafai ona ou taina se pese faapena, seia vagana ua ou toe oo i le studio e atoatoa ai equipments, ia ma nofoaga ma mea uma faapena, e mafai ai ona atoatoa se tautua ae a lau faafofogaaga le atunuu pele. Mo le taimi nei, ia na tau lava ina ou faapea atu, o ai o tatou aiga ua mafai ona afaina i taimi faavauvau le faanoanoaga i aiga, i matua, o fanau, aemaise foi le vasega o matua tausi i le lauao sinasina, ia pe afai ua oo i ai le valaau a le Atua i totonu o le lio faaleaiga. Faamaise atu le tatou tautua ma le auaunaga, faamalulu atu, leai se tatou pese, ia ona o le tulaga lena o lo o tautua sao atu i le fale. Ia e le gata foi la ia i latou ua i ai uiga faavauvau ma uiga faanoanoa, ia ona o le valaau paia a le Atua. Ae i ai lava le talitonuga masani, e le tele atu ia le tagata toesea nai lo le tagata faaopoopo mai. Ioe, ia i latou foai mai totonu o aiga, ia o lou aiga, Fai si umi o le ma pepe laitiiti lea e i ai, masalo o le 4 tausaga. O lona uiga o le tausaga mulimuli lena na toia ai lenei aiga i le meaalofa tagata. Faafetai la i le Atua, e le i i ai se isi o lou aiga, my small family, ia'u ma lou toalua ma le ma fanau ma latou fanau. E talitonu foi e faapena le aotelega o au ma ou siblings, ia seivagana ai nisi o siblings na maliliu i le 2 tausaga talu ai. Ae o lenei lava tausaga, ia e le i toe i ai se valaau a le Atua. O le uiga la o lau tala, e taumafai e faamatala atu le Atua agalelei lea, e televave lona agalelei, e televave lona alofa, e televave lana foai mai, ae itiiti ia lana aveese atu, ioe, lana valaau paia, pei ona ou fai atu, ia, o le 4 tausaga talu ai le meaalofa foai, meaalofa tagata i totonu o lou lava aiga e fai ma example. E oo mai le taimi nei, ia, lea la savalia i le 30, savalia i le 40 tausaga o le mafutaga ma fanau ma latou fanau, ia o lena, ua toa 15 grandkids, e le i oo mai le valaau a le Atua i le tulaga lea. Le uiga lea ala ai ona ou talanoa fiafia i mea ia. Ioe, ona o lea na e sili atu le foai vave a le Atua i le faatupulaia o fuainumera o tatou aiga, ae telegese lana valaau. Ioe, tasi lena fua faatatau tatou te iloa ai le alofa o le Atua soifua i lana na fai, o lana tagata na fai. Ioe, ae semeamanu lava la o au le tagata o le matou aiga e muamua pe a na faapea, ioe, ae faafetai lava i le Atua i avanoa ua toe aumai ia i le ola. Na ou alu atu i, ioe, ae sau se tasi o uo o se alii faifeau. O lana faamalo na faafetai ai au. Malo Lazarus, Lasalo. Fesili mai lea o lou toalua ia te au, o le a le uiga o le tala faamalo mai ia oe o Lasalo? I ou fai atu, ita ia. Pau le mea ou te iloa, o Lasalo na toe tu mai. Lasalo na toe faatu e Iesu i lona paoa faale-Atua. Ia fai mai la le matou aiga, faapea foi ta ita na o Iesu na toe tu ana foi na. Ia fai atu, so le teu foi le behind the air. Na toe tu Lasalo. A o lona eseesega, na toe oti foi Lasalo. Oti ai le la tino, le toe i ai se avanoa, peitai o Iesu, e ui na maliu, he died once. He rose again. Toe soifua ma ola mai. O le eseesega la lena o toe tu. O le toe tu a Lasalo na faatu e Iesu. Ae na toe oti a le toe i ai loa ma se avanoa e toe tu mai ai. Peitai o Iesu lava ia, na toe tu ma le manumalo e oo mai le taimi nei. Ia, ioe, ni pei se Bible studies ia tatou amio, ae pei o uiga ia o lau faatalofa atu Samoa ia te oe, e faaauau lau faatalofa ia te oe Samoa mai ai i le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia le tai ulaula o le tamaitai o Nafanua i Agalega, ia i le Matasaua o le mea na tauilo ai malo. E i ai le agaga faafetai i le Atua ona e ui lava ina pei e foliga mai o lo o vevesi Samoa, ae faafetai e leai lava se taimi faapea ua tatou faalogo atu ua pa mai se mea, ioe, ma feoti ai le faitau afe ma afe tagata. Leai. O tatou lava na vaai ma tatou, a o le alofa o le Atua e faasafua, e faasalafa i so o se tagata ma so o se vaega o totonu o le atunuu e afua ai na foliga mai e malu luga i le surface ae vilivili lalo o le soifua ma le ola. E foliga mai e afatia, ae leai o lo o i ai pea le agalelei faasoa o le Atua i le soifua ma le ola. Ia, o nai vaega o le, ae ou te le i agai i a tatou mataupu masani, le 25 minute tea i le itula e 7. A o tapena lau polokalame i le aso, ioe, a ua ou te i le tuitui mai o le faitotoa. Taimi nei na o au ma lou granddaughter, ia le mafale, ia o lo o faimalaga atu le tinā ma le afafine, ia o nisi o fuafuaga e pei ona i ai lenei afiafi. Ae tuitui mai loa lou faitotoa. Tala atu, ia o le faletua o le susuga i le faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Tuilaepa Faitala Sua. O si ou uso matua, ioe, leva na ma valavala, ia lea foi ua faamavae atu ma Loimata, ona e le i atoa se 20 o le ma feiloaiga, ia ona e le gata na omai ma i latou o lo o taliai le malaga, ia ona o tagata o le Ekalesia. Ia ae leaga e tau mai foi, o lea e tapena lau polokalame aua lau faafofogaaga. Maua se taimi avanoa e talanoa ai ma le uso, ma si ona toalua, ia ma se tasi o la alo. Ia faafetai i le Atua i avanoa sili ona matagofie ua mafai ona maua, ia ma le susuga i le auauna a le Atua i lau susuga Tuilaepa Faitala Sua, ia ma lou faletua, ia le tina ia Marie, ioe, po o Mali Sua, ia ua mafai ona tatou feiloai faavavevave i lenei afiafi, ia ona e tau mai o lea e tua i le tapenaga o lenei mataupu feagai ma lenei aso. Ae o lo o momoli tele atu, o lo o momoli tele atu alofaaga, ia o le susuga i le faafeagaiga, le susuga i le alii faifeau ma lona faletua, ia o lea i inei i Amerika, a o lo o molimoli atu alofaaga, ia i le vaega o le latou pulega Matagaluega, po o le a lava le tauga e tau ai, ia le vaega o le SISTAC Western Sydney, ia po o le la Ekalesia, ia po o le a lava totonu o le Ekalesia i totonu o Sydney, SISTAC Western, ia o si ou uso lea e faifeau i le Ekalesia Aso Fitu. Ioe, matou uma lava na ola mai ma amata mai i le EFKS, ia peitai, ia tatou te le iloa lava ala o le Atua, ia lea ua agai i le Ekalesia Aso Fitu, ia mafai ai o ia o le auauna folafola. Folafolaina le upu a le Atua i totonu o lea foi Ekalesia Tutoatasi, SISTAC, ia pei o si Ekalesia foi lele na fai le latou meaalofa i le Vaega Faaupufai o le FAST, 200,000. That's a lot of money. Peitai, ia lea foi na tatou faalogologo ua tele i ai tala a le tatou atunuu i le vaega lea, ia ona o le tupe na latou foai, le gata la i le 200,000 na latou foai mo le Vaega Faaupufai, ia a ua i ai ma isi mea foi ia pei ua faaopoopo i ai. Aemaise foi le tuuaia, a mea lava le case o lo o faia nei, ia se i molia uma lava nei tagata ma latou tuuaiga. Ia e tatou talia lupe o mau, tatou talia lupe o pupula, ia i le faamasinoga o lo o tapena nei. Ia le SISTAC Western Sydney, momoli tele atu alofaaga o le susuga i le faifeau, ia ma lona faletua i le mamalu o taitai o le Ekalesia seia paia lava le autalavou ma se o itiiti. Ia momoli atu alofaaga, lea ua foi mai le aai o Utah, lea ua ia i matou i California nei. Ia, e le gata la ina molimoli atu ia alofaaga mo Sydney, Australia, le SISTAC Western i Sydney, Australia, a o lea foi ua faailoa mai e molimoli atu alofaaga, ia i le susuga i le faifeau, ia ma le Ekalesia SISTAC i Utah, ia pei o i ina sa faamautu i ai ia Pastor Laulu Leilua Toa ma le faletua, Pastor Laulu Leilua Toa ma le faletua, susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia mai le Matagaluega SISTAC Utah. Ia, o alofaaga na mai susuga i le faafeagaiga ia Tuilaepa Faitala Sua, o si ou uso matua. Ioe, e matua atu ia te au, uma lona ia sosoo o le toalua, ia, faatoa soo e lua maa. Ioe. Faafetai i le Atua ua feiloai ma le uso, maua le malosi, ia aemaise foi si ona faletua. Loa loa aso matou valavala. Masalo po ua savalia i le gata lau feiloai i le faletua o le faifeau. Masalo o lea ou te aoga. Ioe. Masalo po ua savalia i le 40 i le 50 tausaga. Ioe, o lena. Lea faatoa matou toe feiloai i aao agalelei o le tatou Atua Soifua. Momoli tele atu le faafetai ia ona o oe le uso ma le faletua. Ia na ua molimoli atu alofaaga ia o le susuga i le faifeau ma lona faletua, le gata o le la Ekalesia i totonu o Sydney, o le SISTAC Western, ia a o le susuga foi i le faafeagaiga ma le faletua mai le Matagaluega SISTAC i Utah, lau susuga Laulu Leilua Toa ma le faletua. Ia, na oo mai lea o lau talanoa Samoa i le vaega lea o lo o aafia ai matou i inei Los Angeles. Ona nei taeao ki atu lau TV o vevesi mai le riot downtown LA. LA. Le mea la lea ua toe oo mai ia te au, ua galo ia te au le taimi na faaaoga ai e leoleo. Ua uma le malosiaga o leoleo. A ua agai mai loa leoleo faaaoga le Coast Guard, faaaoga ia le malosiaga faa-militeli. Ona nei la, lea la na tatou matamata uma, tutū mai laina le militeli. Pei ua foliga mai ua apaapa le malosi faaleoleo i le malosiaga faamiliteli. Ia tutū mai loa tama na ma latou ofu, toniga, ia ma fana. E te iloa e maniti, a ta vaai nei i se mea ua faapena ua oo i ai, ia ta te lagona, ia a o le riot foi lele e against tagata i le vaega o le ICE, po o le vaega o le immigration, lea o lo o feagai nei mo le tipotia o tagata. Aveese atu, ia manatua foi o le pei o le polomisi lava lena a lenei toeaina o Donald Trump, ia pei o lea ua agai ia i latou e le i faia pepa nofomau, ma i latou foi solitulafono, ioe, i totonu o le atunuu nei. Lea la ua tatou vaavaai, ou te le o maua se aofaiga o fuainumera o lo o ua i ai nei tagata o le tatou atunuu toe tipoti, ae pei o le taimi muamua na sau ai, ia e fia lava tatou, ia ae pei e toatele le au Niu Sila. E faapea foi ita e le overstay tagata Niu Sila nei ma tagata Australia, tagata Tonga, ioe, Samoa. A o le mea la malie, e i ai foi la tagata Amerika Samoa na oo i ai le tulaga lea, ona o le a? Solitulafono. Aua e i ai le ituaiga mea foi lele e te solitulafono na ua lo tele se solitulafono. Fasioti tagata, o le a le mea, e strip uma lava, a faapea nei lau green card, a faapena foi o lau sitiseni na apply e le o se American born, e strip uma ae. Ioe, a faapea na e sau i inei apply lau sitiseni ae maua ane e mamafa tu se solitulafono na agai i ai. Ia o le mea lena e oo i ai tatou. O le tele foi lena o le au tipoti ia o latou nei, e le gata o i latou e le i faia pepa nofomau, a o i latou solitulafono, criminals, ia po o felonies, o i latou na pei o lea e faamamafa i ai le vaai a le Tulafono, ma le vaai foi a le Peresetene o lo o tulai mai i le foe i lenei vaitau. Ae le taulia ai le masae o le lalau fai ia ma lana tama o Elon Musk. E pei ona ou fai atu, e afua na feteenai tagata ia o milionea, o billionaires o le Malo nei. E afua mai luga o mea nei tau tax, mea tau tupe. E leai lava se isi mea lea na feeseeseai lagona o nei ituaiga tagata. Mataulia foi ia o Elon Musk le i ai lana kamupani foi lele o le Skylink, ia ma le a foi ma le Sky, le vaega foi lele e o i le ea, le vateatea. Ia ma lana taavale lea e sau nei o le Tesla. Pei o mea uma na a le tagata le suafa ia Elon Musk. E ma le anoano o ana pisinisi, peitai, pei e foliga mai e le o agai Donald Trump. E i ai la le tuualalo tamā moi o le alii o Donald foi. Pei e tu le tamā o le alii lea o ai foi, o Elon Musk, na te lagolagoina le manatu o Donald Trump. Pei o i ina lea tau lua fesasi ai le mea, ia ona o tulaga faapena. Ae po o le a lava ma lea, talosia i ai se taimi, ia e toe lelei ai le toe mai le masae o le laufai lea, masae nei le laufai o le toalua lea, Donald Trump, ia ma le alii o Elon Musk. Ia, o nai tala na mai i Amerika nei, ia ona faasolosolo atu loa lea o tatou auaunaga e uiga i le tatou atunuu ma le mau issues o lo o feagai ma le tatou atunuu. Taimi lenei, o lea faatoa mulimuli nei lava sau analeila ea po o ananafi. Faatoa aumai le official notice, ia po o le official le malilega lea e masani ona faatalitali i ai tatou, o le malilega e malu ai Samoa. Lea la ua muliai oo mai le malilega, a ua uma ona matou faasalalau i tuluiga uma. Ioe, ina ua ou maua foi le tala, ioe, ua aumai i fafo, ia ona fai foi lea o lau galuega e faasalalau atu i le atunuu, o le aso 29 o le masina o Aokuso o le a faataunuuina ai le faiga palota, ioe, a lo tatou atunuu i le taimi lenei. Fai la si tuai mai o le malilega, a ua vave le alu, ua vave le alu o le tala, e le na o au, le anoano, o tusitusiga i luga o le Facebook, o luga o le social media. Toe aumai la le malilega, e faapea tagata, ia, ua lea foi, ua tuai mai, tuai mai le faaaliga ma le malilega, ia a ua loa ona silafia e le atunuu uma, ia le faiga palota ma le taimi atofa ua uma ona atofa i ai o le aso 29 o le masina o luma mai, ia e fai ai pre-pollings, ia a o le main election lava ia po o le main general election o le 29th, August 29th. O le uiga o le tau faaiuiuga lava o le masina o Aokuso, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, uma le tausaga. Ioe. E manatua foi lea ua pei ua tele loa po ua moumou malie atu lava le taumafai foi o le vaega tausi, ia po o le Malo Tausi, ia le mea o lo o taitai ai ia le tamaitai o Fiame Naomi Mataafa, ia ma lana toa-15. Le mea na taumafai ai nei e tosotoso i tua ia le ia vaega ia, ina ia mafai ona maua pea le taimi. Ia aua e tasi lava le tatou vaai i mea ia. Mea lea na ala ai ona oo foi la le talosaga a le Komesina o Faamasinoga, a le Komesina o Faiga Palota, talosaga ai le masina ma le 2 vaiaso. A o lea lava e taatia ia le Tulafono a le Faiga Palota lava ia, ioe, i le 6 masina, pei o lea na tau apaapa i ai ia le vaega o le Malo Tausi. A lea latou te silafia lelei, e leai lava se isi Tulafono e sili atu nai lo le Tulafono Faavae. Ioe, e malamalama lelei ai, ua leva na i luga, ua leva na i totonu o Vaega Faaupufai, leai ma se mea, e leai se iota o mea ia e lilo ia latou. A o le mea lea e tau o le mea e fai ma le iloa. La e latou te malamalama, but te o e challenge, e o i le faamasinoga, ina ia, e le popole i tupe, tagata taxpayer ia e totogi ai, aua e le ni latou tupe. E le faapea o saosao tupe mai from their pockets, e fai ai i tulaga faapea. So, e taaalo tagata nei i le ola. E tasi lena vaega e tatau ona tilotilo i ai i latou o taua o taitai o le atunuu. Lea la malamalama lelei ia, e leai se aia, e leai aia tutusa Tulafono faafaiga palota i Tulafono Faavae o Samoa Tutoatasi. A saili ae foi, pei ona taua e nisi sui, a saili, a fesili le Tulafono ma le Faavae, e togila i fafo le Tulafono, e manumalo, e malosi pea le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, taofo foi ita ia Fiame i lona le malamalama i ia mea, a ua fia ma fia tausaga o saofai i le nofoa o le Palemene. E tau sao ea lau tala lea e fai atu. Tausa, o lona uiga, na o e fai ma le iloa nei mea. Talu talu ai le naunau o le tagata i le malosiaga po o le power, ia po o le tupe foi. Aisea? E tosotoso ai i tua, e toso atu ai foi ma faamanuiaga tau totogi. Anyway, o le a le toe tele sau tala i le taimi nei. 7 pati manino. 7 pati manino lea ua faailoa mai uma na lesitala. Lea o le a faalauiloa. Toe lava o le faalauiloa le mea lea ua tapena atu i ai. Ae toafitu lava vaega lesitala ua uma ona lesitala ma le mautinoa. Mataulia na tatou omai e 8, ioe, e 9, e 10. O nei la i le aso, lea la faatoa maua mai ia lona tala moni ma le faamaoni, 7. 7, numera 7. Te iloa foi numera 7 na. Numera 7 na lea na tatou vaai ai, 7 masina na tapena ai le FAST i le faiga palota o le 2021. Ioe. Faatalofa atu i si ou uso ia Alema Masame, Alema Masame, talofa, faatalofa atu foi ia Taluai Galuega, ia Pele Fuapapa, ia faatalofa atu foi ia John L, ioe, faatalofa atu foi ia Sevia Sala, Tili Lavea, 14 faaopoopo i ai ma Naomi ua 15. Ia, lena. O Taiono Fainuu, soifua manuia Tuilaepa, malo lava mo le auaunaga. Faafetai tele Taiono Fainuu. Faatalofa foi ia Inosia Fatumiti Tisoli, ia o le tamaitai California. Faatalofa atu Inosia, ia ou te iloa na e pisi outou i le bingo o le tou ekalesia. Ia, sao ai le lauga a le faifeau, e le toe nanea se talanoa mai o le head of state, tele le corrupt. Ia, e le, ioe, ae pei ona fai atu, pe ua le, pe a tatou talanoa nei i le upu lea o le corrupt, pe ua masani ai tatou taliga, pei se upu manaia. O le isi mea, o le isi tagata atu fai atu i, se sole lo corrupt, pe ataata fiafia i o le upu palagi lau avatu. Ae a tuusao i ai upu o le tatou gagana, se lou ola leaga, se lou ola piopio, e se lou ola pepelo, e se lou ola ka ingo ingo e sole ae. E lato a tau le fatu. Ioe. Faafetai tele ia Inosia mo le vaega. Faatalofa atu foi ia Timu Misipati Taiatu Mose. Faatalofa atu foi le tautua ma le auaunaga o lo o faatalofa mai. O Charlie po o Charles Stelin, malo uso, ia faatalofa atu foi ia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Augusta 25. Faatalofa atu Tuilaepa, faatalofa atu foi Augusta, manuia ia lenei vaega o le vaiaso. Tiresa Lelevaga, o lo o faapea foi ona faatalofa mai, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Faatalofa foi ia Ianeta Sain mai Sauoleola, faatalofa atu le tautua ia a lau siufofoga o le taeao fou. Melagi McEnery, faafetai le ua maua atu ia le faapai mai. Ia, tasi lenei tagata, tasi lenei tagata lagolago na amata mai tatou polokalame. McEnery, faafetai tele ia le mafuta mai pei uma Perth, I think o Perth na te mafuta mai i Australia. Faafetai tele uso ia le lagolagoina o le tatou polokalame. Faatalofa ia Hana Desmond Pango, malo Hana, o Kane Demon. Ia, faafetai, malo Kane, faafetai le mafuta mai. Kalala Satele, faatalofa atu lau Susuga Tuilaepa, faapena foi ona faatalofa atu le tautua ma le auaunaga o le teine Long Beach, le teine lea, teine Long Beach, ia o le teine o le Matafagaumi. O lona uiga lea e nofo latalata mai ai i le fale, i le vaega o lo o fai atu ai le tatou polokalame. Seuao faamanu taeao, maua pea lou malosi, aua le auaunaga feagai ai ma lau Susuga Tuilaepa. Ioe, ina ua matou feiloai ma si ou uso nei i le afiafi ma si ona faletua, pei o le tala lena na aumai ia te au. Lea foi la pei e ave i ai lou mafaufau, fai mai le la tala, pei ua vave lou agai mai e fai le polokalame. Ioe, e mafai ona sao. Ae tatalo mai mo au. Ioe, tatalo mai mo le malosi ia mafai ona faataunuuina ia le auaunaga faifaipea, o le auaunaga faaauau. Anelusi Mila, ia faatalofa atu foi ia i lau susuga po o lau afioga i lenei vaega o le afi. Watching from Samoa, Leai Yeng Tang po o Yeng Tung, Leai, o lo o mafuta mai i lo tatou atunuu o Samoa, momoli atu i alofaaga a le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Vaiana F. Matau Siaa Nonu o talu ai galuega. Soifua manuia i lau susuga Tuilaepa, ia o lo o mafuta mai i fea. Talofa talu ai, Jane Vaegaau, ia auola talofa e ia faitala ia lena. O si ou uso loa loa tausaga lea faatoa ma toe feiloai. Afai e te lotu i Ausetalia, ia o lo o momoli atu ona alofaaga i le latou ekalesia i totonu o Ausetalia. Su Esu i Alopopo, faafetai Sua mo le tauatai. Malo le tautua matamata atu i nei Colorado. God bless. Thank you. Thank you, Sue. Faafetai tele mo le mafuta mai. O Lotu Gusia Pasia, Faumuinau Laula, soifua manuia lau susuga Tuilaepa, le faatonu o le siufofoga o le taeao fou. Faamalo i lau susuga ia mo lau tautua e ala mai i au polokalame faifaipea aua le nofo silafia o Samoa tapuai i mataupu po o nisi o mea o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu. Manuia tele tiute ma fuafuaga o feagai ai, ia pea aua lava se manuia o Samoa ma ona tagata. Faafetai tele Faumuina, tai mo le o Vasa na Havutia Taiario Petelo Oka se igoa sole. Faatalofa atu, ia faatalofa atu foi ia Siaa Nonu, faatalofa atu foi ia Siaosi Fonoti, sao lelei ou manatu, o lau susuga foi ua toe faatu mai. Ia faafetai tele Siaosi. Keep on praying, brother, keep on praying for me. Thank you. Ia, faapena foi ia o Taia, T. Taia, faatalofa atu foi, tautua ma le auaunaga. Sia Nonu, talofa Tuilaepa. Alo mafuta atu ia oulua ma le fanau, manuia polokalame. Kelly Heather, faafetai tele Siaa. Kelly Heather, faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa, watching you from Onehunga, Aukilani, Niu Sila. Faafetai tele ia mo le faatalofa mai. Jerry Faalogou, malo uso vaega ia o lo o faatalofa mai i Seattle, Seattle, Washington. Ioe, ia o lena Peter Leaumoana, paaga masani, ia faatalofa atu foi i le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. O Matamika, ia faapena foi faatalofa atu ia le tautua. Annie Agaimalo, malo faafetai. Letisio Maalotu Levi o Vatumamea, ia o Talapeili Talofa Tala, ia o paaga masani nei a le tatou alaleo, faafetai tele. Li Faulalo, talofa uso, mafuta mai le Sin City, Las Vegas. Faafetai uso, sili o lo o manuia oe, ia. Patrick Louis A. Wong, faatalofa atu foi i le tautua Mei Avito. Ioe, ia o Ieti Enana, faatalofa atu foi ia Filipo, ia lena Silia Tavita, Loretta Smith Fraser. Faatalofa atu foi ia PK Faatupunuu, faapena foi Loretta Roberts Tui le Tupuga mai Las Vegas, faafetai tele. Moro Tui, uso, uma lau polokalame, e le iloa po o le a le mea ua le mafai ona ou valaau atu, ae pe mafai ona e valaau mai fua mai po o le taimi po o le 9 a matou. Sa talanoa faamolemole mo le Aso Tofi. Alofa atu. Ia, faapena foi ia Moro Tui, manuia polokalame Tuilaepa. Ia, o lo o alofa mai i Aotearoa. Lele sau foi Agnes Seiuli Kyle, ioe, Isaako Lafaele, Faafouina Tanielu, ia, ma le toatele o i tatou ati taleni, na, le atunuu, ia, o i tatou na ma le anoano ua le mafai ona oo i ai lau tolaulau ina ne i faaoo ai le tatou taimi, ia, a o lo o tele leaga e vave oo mai le tatou Malo, ta le 8 ua tatau ona oo mai ia le susuga ia Vui Seigafualava Masinamua. Ia, au i ai le talitonuga, o le a faaauau atu le tatou polokalame. Lea ua faailoa mai e 7, 7 ia vaega. O vaega la nei e aofia ai, ia, ailoga e toe ono tolaulau ia Vaega Faaupufai. Na o le faatiga taliga foi i fofoga o tagata. Ua le iloga se mea e sau i luga o le ea, sau i nusipepa, le iloga se faasalalauga e faasau ai i Vaega Faaupufai. E pau lava le mea tatou te tilotilo i ai. Why today? Why this year? Why now? Ua tele nei Vaega Faaupufai, 7 mai le fia decades talu ai. 2, 3, ioe, 3. Faatoa oo lava lea o ni vai o ni o Vaega Faaupufai latou te finauina le taitai o le a fai ma taitai o le Malo o Samoa. E tasi lava la le mea tatou te tilotilo i ai. Tasi nei mea e foliga mai o le faaleo o le agaga o le tagata lava ia, o lana ia tatau. But o tua atu o nei mea, for example, pei la o le tama, pei la o le tamalii lea na tulai mai i le Faasaleleaga numera 4, lea sa Minisita o Faamasinoga, ma lona Sui Minisita, lea la te taufetuli faatasi mea i se tasi o Vaega Faaupufai, lea ua taua nei, a pei uma o le Samoa Labour Party, ia, pei uma o le pati na o lo o i ai le alii o Katopau, Faaolesa Katopau. Ia, o tagata nei, o tagata maoioi o le HRPP, e le fesiligia. Ioe. Ae lelei ni tatou mataitu mataitu mea nei. E foliga mai, ia le foi ua mei ia le a foi, Fiame ia ma lana vaega. Sa tatou vaavaai na tele a tala ma tatou faalogologo i ai. O le a tulai mai ia le susuga i le alii i le sa fai lea, o lo o tulai mai o le Minisita o Galuega Tetele, ia le tofa ia Olo Fiti Vaai. Ua leva na tatou faalogologo o tautau le Green Party, o le pati o le Green. E tele lava la tala na ota faalogo i ai faapea sa taumafai ia Olo e toso uma atu ia le Avele Old Boys, i latou o lo o i le Palemene, ia e o i lalo o le fua o le Green, ona e faapea o le Green. Sa ta faapea ta ita o le Green e agai i le Green foi lele a Niu Sila, se lala o le Green ia ma se lala o le Labour Party mai Niu Sila, lea e faavae ai i luga le tatou Labour Party, ia ma le Green. Ia lea la ua tau manino atu nei, leai e pei e faapena ina ua pa mai le tala i ou taliga, taumafai e avatu uma sui o tama tuai ia Avele o lo o i totonu o le Palemene, ia atonu o le mea lena na mei ai le Valasi. Ia na ou fesili foi la ia Vui, se i ou fesili foi ia Vui pe a oo mai i se taimi nei. Ua Vui foi, o le tama tuai ia Avele. Ioe, pe na approach na ia, pe leai. Ioe. Ia o le mea foi lele ta te, ioe, e le mafai ona aumai nai tagata toso uma mai ai le aoga, leaga e le se aoga na o se Vaega Faaupufai. O le aoga la e foi e fofoa mai faifeau, fofoa mai ai tagata o uluulu o Matagaluega, fofoa mai ai tagata faigaluega o le Malo, fofoa mai ai le au tausiaiga, o le aufaifaatoaga. So e le na o se aoga la na o le aufaipolitiki, leaga o lea la ua taai faafala mai ai. Pe afai e sao le mea lea, pe afai e sao ia le tala lea na tau i ou taliga, taumafai ia le tofa ia Olo e toso uma atu tama tuai a Avele, ia ma nisi tama tuai o fuafua e run le palota. Ia ailoga e se tulaga lelei. Aua ana sau foi la se isi taumafai e fai se lanu orange, le lanu o le Samoa College, ia po o le Scopa, Ia ou te iloa, e laga foi isi fofoga ma leo o le tagata, e le na outou se aoga. E le na outou se aoga latou omai fai faiga faapena. Pei o tulaga faapena, e ao ona fua i luma, fua i tua, ina ia faafaigofie ona malamalamaina. SNDP, po o le Samoa National Development Party, taitai ai ia le susuga i le Papalii Malietau Malietoa, o le Faatuatua i le Atua Samoa po o le FAST, taitai ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, HRPP, taitai ai le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia o le SLP po o le Samoa Labour Party, ia pei uma o i ina o lo o i ai le alii lea ou te talanoa atu ai o a foi Faaolesa, faasao mai au e se isi pe a te i ua sese ia le taitai o le Labour Party, ia e tusa o la outou faafofoga mai. Ia, e le gata foi la i le SL, i le SLP po o le Samoa Labour Party, o le Tumua ma Pule Republican Reform Party, lea e faalauiloa pei uma o nei, faalauiloa ai, o lo o taitai ai ia le foi o lo o tausialii ai le sa fai Minisita o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia le susuga i le Mulipola Anarosa Molioo Ale. Lea la ua tatou tele foi lava tala e fai ia mea, ona o le le iloa po o fea le ituaiga nonofo faale-ulugalii, ia, ae leai se tatou feau i ai, leai sau feau i ai. Le isi vaega o le SUP po o le SUP, Samoa Uniting Party. Ia, a faapalagi e maua uma le SUP, a faa-Samoa foi, Samoa ua potopoto, na e maua faatasi lava ia le SUP po o le SUP SUP i le Vaega Faaupufai lea a le SUP. Ia ma le isi vaega lea e tau o le Constitutional Democratic Republican Party. Pati na pei uma o le pati na e taitai ai le tagata na alu atu i inei. Ua ou le iloa lona suafa matai ma lona suafa taulealea. Ae pei uma o i ina lea e la tauva mai ai lalo ia le tagata foi lea, oi foi le gosialii lea e Fagaloa, e na o atu ma King Faipopo. Sa'u, pei uma pati na e i ai Sa'u, ia ma i latou uma i le vaega ia. Ia pei ona ou fai atu Samoa, 7 vaega. E mautinoa lava le isi vaega e o ma le mautinoa, leai se latou sui. E laki foi pe a atoa, aua o aiaiga ia i ai, e 8 sui e tatau ona lesitala i lalo o le Vaega Faaupufai. If not, tagata la ia i lalo o le tou vaega, faapea e 7 downwards, o le toafitu la lena, e le agaia i lalo o la outou pati, ae alu i lalo, e lepo i lalo o individual sui, individual, ioe, mo i latou na e tu taitoatasi pe a le maua ia le fuainumera numera 8. E se faautala i ai. E le laitiiti lea mea, lona uiga, e tatau ona sulu ma le oti, sulu ma le ulu ia lea foi, ia ulu o ia le au vaega nei, ia maua ni a latou sui toavalu, otherwise, ia lona uiga la e na ona lesitala, ioe, pau la lena mea e fai o le lesitala, ia e taumafai e sui, e sue ni outou sui, at least 8. Ia lea la ua aumai lau tama o Irvin, malo Irvin, e Veni. HRPP, FAST, SUP, po o le SUP, SLP, SNDP, ia ma le MRRIP, Morio, Tumua ma Pule, Tumua ma Pule Republic Reform, ioe, Party. E pau le pati ou te talitonu e taulatalata mai i le FAST ma le HRPP, na o le SUP, ioe, Samoa Uniting Party. Aisea, leaga o tagata lea lava i sa i totonu. Ae tasi lea mea fia oo i ai lau talanoa i le pati lea. E sa'o. E faataape loa le Palemene ma fai lona feoai. Mafai ona feoai. So le foi la ua omai ma le mafaufauga foi lea, matou te le o toe FAST. Lea ua matou i le fua a le SUP. Meaning, o le Malo tausi o lo o i ai i le taimi nei, o le Malo tausi o le SUP. Pau o lona, e le i faatautoina as members of, ioe, SUP. Pe sau le tala, o le once e faataape ai le Palemene, once e dissolve ai le Palemene, e maua i ina le avanoa e feoai ai i latou ia. Ua faasaoina le Tulafono foi lele, aua ne i, ioe, e alu ese mai le isi Vaega Faaupufai, e mei i le isi Vaega Faaupufai. Aua foi ne i e sau se Vaega Faaupufai faapea e te tutoatasi. Ioe, lea la ua mafai ona tupu le mea lena i le taimi lenei. Ioe. Aisea? Leaga ua uma ona faataape le Palemene. Ua le o toe i ai ni Minisita, ua le o toe i ai se Palemia. O i latou ia nei, mai la i faiga Fiame ma le latou vaega, o mai ai i e fai ma, e iloa la po o le a le tuiga po o ai tonu. O lona uiga o lea ua mai, o le SAP po o le SUP lea ua fai ma Malo tausi. Pe afai ioe, tatou te o i le faataotoga ma mea ua tulai, aua e le o toe FAST. E le o toe i ai i lalo, o lea ua officially removed themselves from the FAST party. Through what? Through the letter that they sent. E sao pe sese. So e le o toe i ai la, e le o toe mafai ona tulai mai o se vaega o lo o i ai se platform o tutū i luga, mafai i latou. Le lava la ua mai, they are representatives of the SUP or Samoa Ua Potopoto. Ae pau lava o lona, e mafai ona faatinoina, o lau fesili, e mafai ona faatinoina tulaga faapea i luga o le le i complete o le package a i latou ua avea, e moi lava ua uma ona faatauto, ae na faatauto i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Po o le faatautoga lava lena e tasi e mafai na foi, na cover atu ai ma i i le SUP. O le fesili, ioe, e le faapea ua ou fai atu o mautinoa so'u mafaufauga, a ua tau i ai lou mafaufauga. O lona uiga, e aoga le tatou vaavaai atoatoa i ai, tatou saili atoa i mea ia, ina ne i faataaloga i vai, ioe, ma mulimuli atu ai ma tatou, e aunoa ma lo tatou malamalama what is really going on in Samoa right now. Ioe. Lena, ua run e le SUP lo tatou atunuu a solitulafono. Le gata i lena, ia se le ia pe faalua ea, pe faatasi na ou vaai i le mea tau o le caretaker government. Caretaker government lea na tatou i ai nei ia lea na le 2021. Lea na ua suia le faigamalo ae nonofo mai Tuilaepa. E le i omai e le i omai uma Tuilaepa ma lana kapeneta. Pe na o le toafa ea toalima i latou na fai ma representatives o le kapeneta, latou te leoina le atunuu i taimi ia a o finau i Tulafono, finau i faamasinoga. Ia, e sao au pe sese. Ioe. A le vaega la lea i ai nei i taimi nei, sole tietie uma atu 15 seia vagana ai fale o Mavaega. Tietie uma tagata nei i luga o le vaega a le Malo tausi. Lona uiga, faapaleina uma le toa 14, 15, 16 i latou, toa 15 i faamanuiaga tau totogi. Faaopoopo atu ai laia lea ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ona ua leai lava se faiga e mafai ai e Fiame ma i latou ona aveese ia le Afioga i le Fofoga Fetalai po o le Susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau, ia ma le tofiga po o le nofoa o le atunuu. Ia, o lena. O le isi tala lea o le a ou pai mai i ai, talia e le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le Alii o Talalelei Pauga ina ia toe mafai ona maua se avanoa, lea la ua i ai le avanoa e toe tuu atu i tua faatoa valaau ai mataupu o le faamasinoga lea i le masina o le aso 6 o le masina o Oketopa, e valaauina ai ia molimau o lea vaega faafaamasinoga o talapauga na avatu faapitoa i Samoa ia Setema, September i le 2023, 2023, lea ua 2 tausaga talu ai. Na avatu faapagota ai lea foi alii ona o le tuuaiga. Ae tasi lea mea e tatau ona tatou vaavaai, vaai la e falepuipui ia si tama o King Faipopo. Falepuipui ia Taualai. Oi, tofia e toatolu e na falepuipui i le case lea. Lea na sau ai le tagata faapea, he's the original one who started everything. Faapea o ia le na alu na faia le plan atoa, alu i Niu Sila, send atu tupe i Samoa through Western Union, ia ma faatopetope loa i ai sailiga a alii leoleo. Tasi lea case e tatau lava ona toe tilotilo i ai lo tatou atunuu. Case lea. Aisea? Leaga o lea e faatuatuai i e le Ofisa o Leoleo, a o lea e agina, ioe, i le ave o le fana e faauma ai le ola o nisi o le Kapeneta i lena taimi. E le itiiti la. Leaga aisea, a fua i le gaioiga a leoleo na gaioi ina ua laga ae ia le tulaga lea i le plot to kill i le afioga i le alii Palemia, le sa fai ma Palemia, i le susuga i le Tuilaepa Sailele. Now, si tamai taimi ana maona ae le taimi na, ae act loa ma leoleo. The police didn't wait, but they act right away. O i la, e tatau foi ona toe vaavaai i le tatou atunuu lagalaga le mea lea. Ioe. Na, le mai, toatolu, ese mai si tama o le tise lea na toe soli le, lana probation, na le toe oo i totonu o le tise. A o le toatolu le mai, King Faipopo, o Taualai. O le toatolu lea, na aafia i le upu lea faapea o le plot, ioe, to kill. Ae a fesili le atunuu, e le i umi aso lea na fai suesuega. E le i umi lava ona fai suesuega. Vave ana act leoleo. Le a le mea na tuai, le a le mea lea na tuai le act i le mea lea, i le tamaitiiti na maliu, ua fia nei le umi talu ona maliu. 21, 5 tausaga, 4 tausaga, 5, 3, 2, po o le a lava le umi. A lea ua tatou mautinoa le faatuatuai o faiga a alii leoleo. Ma le upu la lea na lafo e le toatele le public o tagata o le atunuu. Sole, ana aumai ni leoleo mai fafo, pe aumai ni loia i fafo e fai sailiga o mea, ua leva ona maua. Le a le tatou vaai i le suesuega o lo o faia i le taimi nei? Ioe, e le itiiti mea o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia. Afai e oo mai le tatou Malo ae le i uma tatou mataupu, ia, taeao le isi aso. Ia, lena. Okay. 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 Ia, lea ua fesootai mai o lo o fai le interview taimi nei, masalo e uma loa, ia, ona agai mai loa lea i luga o le tatou polokalame. Ia, ae faapena uiga ma lagona i lou tagata i le taimi lenei. Pe ua toe lagalaga manatu i nai uso o lo o falepuipui nei, ona o le mataupu le ioeina e le Faamasinoga Maualuga o le talosaga a le alii o Talapauga, ia e tauala atu i lana loia le tamaitai o Teusi Fuimaono. O mea uma ia, a mafai ona au i ai le tatou vaavaai ma le tatou tilotilo, e mafai lava ona tatou toe faamalaga'i mataupu nei, atonu e toe i ai se avanoa e toe tilotilo i ai le Faamasinoga ma toe vaavaai i ai, E le gata la ina vave, ae na vave foi na ave ia leoleo puipui i o Tuilaepa. E ui ona lea ua tatou faalogo atu faapea na ofa, ia e le i faia se tala a Laauli i lena mea. E le i faia se tala a Laauli i lena mea, lea ua fai mai le Komesina, na ofa atu ia Laauli le fesoasoani a leoleo, ae musu Laauli. Musu Laauli. Ia seia oo i le taimi e kolosi ai latou loia, ma oo i le taimi o a foi. Ioe, ona tatou iloa lea. Tio Sualka, talofa e, ia o le uo ma le paaga a le tatou a leo. Ioe, na ou a foi, na ou tau itiiti lava po o fea le mea o i ai, ae faafetai Tios. Ia o lea ua e toe oo mai i le tatou aiga, le tatou aiga faaupufai, faafetai tele ia i le tofa tatala. Ia, manatu o le a faaauau a tatou talanoaga i mataupu nei, o lea ua taunuu mai ia le tatou Malo muamua o lenei aso. Ia, manatu Samoa o lea ua maua foi lenei laolao, ia tatou te toe feiloai ai ma le tatou uo, o le tatou paaga, e le se Malo, o le tatou paaga masani, ioe, ia ua outou silafia e le tau faalauiloaina, ia le afioga i le Taulagi po o le afioga i le Tuifaasisina, Vui Toleafoa Tia, ioe, Masinamua, ia ua mafai ona mafuta mai e faaauau le tatou polokalame nei i aso Lulu uma, ina ia mafai ona logo puialii la outou fita faafofoga. Ia, lau afioga i le Taulagi, ia malo le folau manuia. Vaavaai atu sulu o le tino, o lo o maua ia le laufofoga fiafia, malosi o le tino, ia lelei le tausiga. E ui o lena ua feagai ma faigata ma le tapenaga o le palota. E le faigofie tou taimi nei. Malie. E i ai isi taimi na ou talanoa atu le isi au uo na e tou te i ina, na tou te mafuta i nei. O lana tala nei ia te au, uso, se i ai se taimi lelei, ua lamatia le ola, ua ese foi le mea lea ua agai i ai le itumalo. O le tala lena na ou te i tele ai nei, talosia ia aua ne i tupu ia te oe ia le tulaga lena. Ae avatu ia lenei avanoa e faaeva mai le tofa, ia ma ae a le fita faafofoga a ou tagata o lo o mafuta mai i lenei vaega o le aso. Ma le faaaloalo. I le agaga e tumu i le faaaloalo, ou te faatalofa atu ai i lau susuga i le Usoalii o le Malietoa, lau susuga Tuilaepa, o oe foi o le Taitai, ia, o le tatou polokalama, ia, a le Leitio Faasalalau o le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia, e faafeiloai atu foi i paaga, ia, o uo ma e masani, aemaise foi o aiga, ia, o lo o mafai ona maua le avanoa tatou te fetaiai ai i luga o galugalu ma peu o le ea i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, aemaise lava ia i le tapuaiga a le aufaitatalo o le talalelei i le vasega o Sa Levi, i so o se fata ma so o se tovine o lo o faapea ona faanonomanu. Ia, e tasi lava le faamoemoe ina ia momoli taulaga a Samoa aua le Atua. Malo faafetai, faafetai foi ona o le avanoa ua matou maua. Manatu Samoa o ou sa ma ou faiga, ia o le a le oo i ai se leo o la outou auauna, aua pe oo i ai pe le oo i ai, le mafai lava ona vaea le falaooto i le tatou va nonofo ai. Le mafai ai foi ona toesea pe faaopoopoina se iota o ou paia ma ou mamalu. Ae manatu, o le tulituliaupu o le tatou taimi, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai, ia, i lenei vaega o le aoauli ia i matou i Samoa nei. Talofa lava. Ia, manatu Samoa lea foi ua faatalofa atu la outou auauna, ia, po o le afioga i le Tuifaasisina. Ia, e lelei ia ona ta faagasolo, ia, ona o lena e te maua ia le utiuti o le tatou taimi. Ou te vaai atu foi lena e te mafuta mai totonu o le camp, i totonu o le tatou ofisa autu i Tuanaimato. Mea lea, ia, taga ia, o le a le tulaga o lo o i ai le tatou Aiga Faaupufai i totonu, ou te iloa o lena ua faasolo ina fono tatou vaega i aso uma, po o le sao lea. E moni ma faamaoni Tuilaepa, aemaise le faafofoga mai o le tatou atunuu, e le o se tala e avane ai, pe o se tala foi ina ia faagogo tagiao i le faafofoga a le tatou atunuu. Leai, o le upu moni lava o lo o sologa lelei mea uma lava i totonu o le tatou nofoaga autu. Ia aemaise foi o tapenaga o lo o faapea. Ia, i le taimi lenei, ia o lo o ave lava le malelega ma le saunoaga a le tatou Taitai, ia ina ia faapea foi ona ave ia le tuualalo, ia o le faufautua ia ma le agaga ina ia faalototele i o tatou sui. A o le upu moni lava, i le taimi lenei, i totonu o le Maota na amata mai i le amataga na o le 30. Malie lava. Ia, i le taimi e pei ona o le vaiaso, 2 vaiaso talu ai, ia ua amata ona faatumulia. I le taimi lenei, ua le tofu ma le nofoa. Talofa e. Le mamalu o le atunuu o lo o ua faapea ona fue fai mai, tala mai o aao, susu mai ma maliu mai, e tuu mai lo latou tauau, aemaise ua sii o latou aao i le fia avea ma sui tauva o latou itumalo i totonu ia o le taaliolio ia po o le siosiomaga o le tatou Vaega Faaupufai ia le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O se tala e avane ai lau faamatalaga lenei. E oo mai le aso Tuilaepa e pei foi ona malele ma saunoa le Taitai, ia e tatau ona uma le vaiaso lenei ua maea ona toe teuteu ma aemaise foi o le toe faia ia ni soalaupulega ona ua i ai itumalo ua oo atu i le tai 3 sui ua aumai. Ia o lea lava foi o le aso foi o le vaiaso foi lenei, masalo pe o taeao pe o le Aso Faraile, o le a taofia ai loa ia ma polokaina ai ia le toe momoli mai o se sui totonu o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei o vaega ia e lagona ai lava le faafetai, lagona ai le meemee o le loto ma le agaga, ona e ui lava i faaletonu, ae le o pogisa Samoa i faaletonu e pei ona tulai mai le faigamalo a le FAST, faapea ona tulai e taitai le atunuu e tusa ai o le finagalo o Samoa. O le upu moni lava, leai ua malamalama Samoa i mea ia e tutupu. Manino lelei. Ioe. O le ala foi lena o le matou vaaia, ia, pei ona fai atu, taimi lenei, a e toe savali i totonu o le nofoaga autu o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua leai ni nofoa. Ua le iloa po o fea e nonofo ai sui faatutu. Ia, ua tau le ofi le Maota i tulaga e pei ona i ai. Ia, o se talatala atu lea i le fita faafogafoga a le tatou atunuu, aemaise foi o lau susuga i le Usoalii o le Malietoa, ia, i lau susuga ai. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo faafetai, matagofie ia tala. Tala fiafia, aemaise foi le faafofoga a Samoa faafogafoga. Ui ua mo le taimi nei, ua atoa atu itumalo e 51 ona molimoli atu. O lea lava, ua maea ona momoli uma mai ia sui e 51 i totonu o le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ou te le i toe tuu atu le avanoa Tuilaepa, ne i galo ia te au, ou te tulai mai loa ananei, ia ma fesili mai po o fea au toe tu i ai, ou fai atu, ia malilie, ua ta le taimi e fai ai lau faatalanoaga i luga o le leitio, siufofoga o le taeao fou. Ia, fai mai loa, ia momoli atu alofaaga mai lo tatou aiga, ia, i paaga aemaise foi o le taitai o le polokalama, ia, le susuga ia Tuilaepa, o le agaga lea. Ia, o le momoli atu lena o alofaaga mai sui uma lava o le tatou aiga, aemaise foi o le taitai, ia, ma le sui taitai, ia, e le gata i lea o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai tele, faafetai i lau Afioga Vui, ia, mo alofaaga molipo ua mafai foi ona faaoo mai. I le tulaga Vui o pei tasi lea mea o lo o laualuga i talanoaga a le atunuu, le gata o tatou a le tatou aiga, a o isi foi vaega faaupufai, o le tulai mai o le vasega o tina, e sii o latou ao ma ofo lo latou ola, e agai mai i lea vaega. Toafia ni sui tina o le tatou aiga ua i ai i le taimi nei, Vui, ma le faaaloalo? Lea na matou lululima nei uma ma sui, a pe a ma le 8 i le toaiva. Yes. Ana le toe faamamulu le isi sui tina toe 10 ai lava. Ua toe, ona ua fai le latou soalaupulega, ia, ma ua maea ai ma ua lagona ai e le tina, ua ave lana faaaloalo, ia, i lona tuagane, ia, i lo latou itumalo, ia, ae o le a toe, a o le a tapuai. Lea la ua Toe toaiva le toe i le agaga faaaloalo. Ia e silafia foi ia Tuilaepa, e ese lou fiafia i le numera 9. Ia. Leaga o le numera sili lea ona tele i le lalolagi lenei. Aua o le o, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maua uma le numera 9. O le numera 9 le numera sili ona tele. A tatou talanoa i le 10, o lona uiga ua aumai le numera maualalo ma le numera e pito i ai, fai ai le numera 10. E leai se isi numera i luga atu o le 9. Faamalo faafetai ia i tausala o le tatou aiga, aemaise o itumalo ua o latou tulai mai e momoli mai i latou a matua tamafanafana. Pe fai taeao le palota, ua matuai ou mafafaga. Faafetai lau Afioga. Ina ne i tuuvale le fesili, e mafai ona e faalauiloa le tinā ua faasee tuagalu ona o ona lagona faatinā moni le alofa i lona tutuagane mafua ai ona faasee tuagalu. Ma le faaaloalo. Ua faasee tuagalu ia le tinā sa faapea foi ona tauvā i le faiga palota talu ai i le ano a maa muamua. Oi, sorry. Toamata. Leai, ano a maa muamua. Oh. Ia Falefa ma Lufilufi. Ia. Ia, o le tuafafine ia, ia ua pei ua leva foi ona ta le toe feiloai ai i si tuafafine, ia lea e sau mai i ai foi i Lalomauga, lea sa tauva ai ma si toeaina o Fonoti. Ia, o ia lena, lea sa faapea foi ona fai le soalaupulega i le aso, ia ma ua ioe ai, ia o le a lafo lana faaaloalo i lona tuafafine, ia, ia Moefaauo, Moe Faauo. Julie, ia, o ia lea o le a faapea ona ia alagaina, ia ma faapea foi ona ia taumafai ina ia sisiina le fua o le manumalo, ia aua le itumalo. I le agaga faaaloalo. Faafetai. O lea ua momoli atu tilafono David Hunter, o se uo lelei ia te au. Ia, se uo lelei ia te au. Ia, a o lena ua vaai atu ua sau i le itumalo sa tamoe mai ai Fepuleai. Le a se aiaiga ua tulaga lea ma le faaaloalo foi? Ia, o le pei o le tulaga lena o lo o i ai, o se fiafiaga lava foi ia te au latou, ona e silafia foi o le faletua o Tilafono o le se lagolago malosi i le HRPP. HRPP, sao lelei. Ia, o le ae e ou te talitonu foi sa o i foi sa taoto ai le finagalo o Tilafono. Ae o se tagata sa faapea ona galulue faatasi ma le afioga i le Taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi a o avea ma Minisita o Faatoaga. Ua ia talitonuina. O lona uiga, e afua mai i lana faafofoga, i lana silasila, ia, i le tulaga o le latou galulue ai, o se tagata na te talitonuina ia le soli auli a le Malietoa. O le ala lena, faigofie ai. E le faigofie i se tagata sa tu mai le isi itu. Leaga e faapea lava tatou, le uiga lava lea o tatou. E talitonu lava Toma ina ua tago ma vaai, faalogo. Faalogo, vaai, tago i ai, pei o le Iesu. E pei ona o le tulaga la lena e pei ona i ai. Ia ua matamata atu foi ma le agaga fiafia lava. Ia, ina ua afifio mai le alii ma lona faletua, ia, ua laei mai ia le faletua ia Sonia. Ia, ua laei mai le laei o le FAST. O lagona ia, aua o le upu moni lava, o a lava lagona, a le tutū faatasi ia le tama ma le tinā, ia, e ono masalosalo foi le tulaga o le palota, ia, i le itumalo. Leaga e tatau ona talitonu muamua le ava, ia, po o le tane i le mea o lo o fai, ia, ona faatoa talitonu mai ai lea o le aiga, faatoa talitonu mai ai le itumalo. A o le mea lea ua vaavaai atu ai, ia, to foi le pulou ia Sonia. Tulou vaeane le suafa. Ona o le agaga e tu pea i tua, ia, o le le ua uma ona i ai le aitu ma talitonu i ai i le soifuaga lenei o le mafutaga e oo lava i le faavavau. Ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai, lau Afioga Vui, lea ua alalaga tagata ma ua lea ua iloa, lea ua talamaea ma lea ua muamua mai fafo ia le manifesto a le Vaega Faaupufai a le HRPP. O tau i ai se lagona i le tatou aiga e i ai se polepolega i mea lea ua faalauiloa mai le taimi nei? Malo faafetai. Ia ua tatou masani lava foi i ai i mea o le polokiki latou. Ioe. Ia e ua tatou iloa uma lava ua alalaga foi tagata i lea fuafuaga. Ia, o ni fuafuaga e manaia lava foi foi lele i le faitau i ai ma le faalogologo i ai. Ua malie lava le fagogo ua tau tataa i ai lagona o tagata. Ae o le fesili tele, fesili tele, pe mafai ona faatino. E le o i ai lava so tatou popole i ai. Ia, e pule lava le HRPP latou i le latou manifesto. Afai lava o lo latou talitonuga lea, o mea ia ina ia... Mo foi le mea o le campaign, it means you are bargaining. Yes, yes. You are bargaining to the people ina ia mafai ona talitonu mai i le mea lea e te fai atu ai. Ia, e i ai lava le tala foi lele e masani ai tagata. You are barking under the wrong tree. E park atu lava agai i le laau foi lele e le mafai ona lolou mai i lau agiagi. Ia, e le mafai lava. Malie, So, malie. No, o lea faatoa tatou vaai la lea i ai i le HRPP ua talanoa i le a foi i le tulaga o le social development. Yes, yes. Ia, ua la o 500 lea fai mai e 500 e ave i tagata mai a e tau lava i le pepe a. Ia, you know, o le fesili tele a Vui. Is it really gonna happen? Yeah. Is it an honest promise to the nation? Or it's just a campaign? Malie. Lena e pule ai le HRPP po o le a le latou tali. I le tulaga lena, you know, and let me say this to all our listeners. Yeah. Ua uma ona saunoa le Taitai o le Vaega Faaupufai lenei i le palota ua tea. E faapena foi la i le palota lenei. E le tapenaina e Laauli e le Malietoa ma le afioga ia Leota, ia e faapea foi le afioga ia i le susuga ia Onesemo, aemaise o le Vaega Faaupufai, e le tapenaina se mea faaletonu pe o se mea tau faasee ia Samoa. Ia, o le tali lena, o le tali o i ou lima, o le tali o i ou aao Samoa. Ioe. Ae, ia e tali i le tali e te manuia ai, manuia ai lou aiga, manuia ai. Leaga o lea faatoa amata lona tatou vaai i mea ia ua tulioso mai, ua tau amanaia ai tagata. A o mea lava sa sau ai le HRPP, e tasi lava le mea na develop e le HRPP. Yeah. It's just an economic development sa sau ai. Yes. E develop pisinisi, e develop, you know, this is all about it. HRPP is all about developing businesses, companies and all that. That's economic development. With FAST, o le agaga o le FAST, it's social development. Yeah. Lona uiga, ia atinae tagata o le atunuu. Ia, le agaga faaaloalo. In other words, Vui, o lona uiga o lea ua mulimulitaia fuaitua o lautou taumafai e faamatala ia Samoa. I se faaupuga faigofie pei o lea ua kopi i faataatiaga o autou fuafuaga mo le lumanai. E o le sao le pea. Well, I can't say o kopi, but i lou talitonuga, ua o latou talitonuina. Yeah. They believe o le auala na faatino e le FAST i le faiga palota talu ai, o le auala tonu lava lea ua leva ona momoo ma moemiti ai tagata o le atunuu lenei o Samoa. So to them, to me, i lou talitonuga, ua latou regret ina lo latou le mafi ma agai lo latou finagalo i tagata o le atunuu, ae sa alu tele lo latou talitonuga i le economic development, po o le atinaeina o pisinisi. Ia, Landscape. E talitonu latou a tele pisinisi, a tele kamupani, ua manuia Samoa. The problem is, pe tele i fea kamupani ngā ma pisinisi ngā. A le mafai ona, a le afford e le tagata ona faatau mea ngā e produce e pisinisi ngā. Yeah. It's all rubbish. Yeah. It's all rubbish. You know, e tatau ona develop sao ia i lakou e autu ai so o se atunuu. O ai? O tagata. A leai ni tagata e leai ni faigamalo. A leai ni tagata e leai se atunuu. So, the people should come first. E le faapea e faamuamua mai pisinisi. Pe leai ni pisinisi i Samoa, we can buy from overseas. We can get everything from overseas if everybody in this country are able and afford to buy them. Lona uiga, a develop a tagata. Guarantee. So se mea e manao ai, tago atu lava, maua mai. Ia i le agaga faaaloalo ne i umi sau faamatalaga i lea mea. Yes. Faafetai matagofie tele ta faasoa i tulaga ia. Yes. Talitonu e te maumau tutū i le vaega lea o le manifesto ona e le i. O i ai se vaaiga a le tatou aiga fai le taimi nei i sana manifesto e tau ese mai, aua ou te talitonu lava e faaauau mea tuai. A o le aso vaavaai i se tapenaga o le tou manifesto o lo o i le taimi nei, e i ai se mea e ono excited i tagata o le atunuu o lo o fuafua mai ai le tou vaega? Ma le faaaloalo. Tuilaepa, ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. O le mea lea na tapuaao e le atunuu i le faiga palota ua mavae. O le siliva. Ia, ia. O le siliva. O le mea lea o le a tuu atu e le vaega o le Aiga o le Faatuatua ma le Vaega Faaupufai i le atunuu i le taimi lenei o le faiga palota nei, it's gold. Gold. Oh, yeah, we are not coming back with, matou te le o toe o atu ma le siliva lea na tuuina atu i le atunuu. Lea la avatu le aulo ia Samoa. O lona uiga, ne i alu alu foi se isi faapea mai, ia leaga fai mai mui e tufa aulo. Leai, you know, e vagana, vagana o le tagata faavalevalea e le iloa ona faauiga le tala. Lona uiga, ua uma le tulaga lelei na avatu, a lea le a avatu le sili ona lelei. Lelei. Sili sili atu. Sili. Sili sili atu ona lelei. Manaia. Pei ona saunoa Laauli, e le tapenaina e le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi se mea e Manaia. faatauvaa mo Samoa. Ia i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Na ou faalogologo i le polokalame a le toeaina, lata mai nei ia po o se 2 aso talu ai. Na ia tau ai la le mea lea. O le vaega lea pei e faalautele ai le latou COLA. O le vaega lea ua faatino e tatou le miliona, o le o latou e ana le, ae sa ese le faatino na latou faatinoina ai. O le faaaoga fua o le fanau, o isi ma isi ma isi, lea la e fai mai, lea ua omai le tatou aiga faataunuu i le mea lea o le miliona, a o le mafaufauga ma le aitia atoa o ia ma le HRPP. O le a sau faafofoga i lea tala? Afai o se saunoaga lea a le Taitai o le HRPP ua outou faafofoga i ai, e leaga le toeaina e talapelo tele. E latou te le i faaooga fua ni fanau a le atunuu lenei. E latou te le i faaooga fua ni fanau a Samoa, o tupe ia na aumai e Ausetalia ma Niu Sila. The condition is it must go to this. Malo. Ia alu sao lava i le faaooga fuaina o fanau. Ae latou te le i faia. E le o se mea na latou faia. No, no, they have to abide by what the Australian and the New Zealand governments offer. E pei ona fai atu, e lelei le tau oleole ae leaga le tau faavalea. Ia. You know, because a mea ia lea e seetia ai tagata. Na faapea mai loa lea, sao, a lea na aooga fua tatou fanau i na fai e le HRPP. Rubbish. Manaia, manaia. E le i fai e le HRPP ni faaaoga fua o tou fanau. O tuutuuga na aumai e Ausetalia ma Niu Sila i la latou tupe lea o le a faameaalofa mai. Only one purpose and one purpose only. Ina ia, ina ia faaaooga fua ai fanau a Samoa. Tumu pepelo le toeaina sole. E nga, pe nga fai atu, se li, se, i o mai kau koi, i o si o koiga o Pauli Apelu, se mo ia i vale i, e le valea uma. Ah. Ia. Manaia Samoa faafofoga. Leaga o lea ua i luga o le ea toeaina ma faamatala, e le na o toeaina foi la Vui. O Limoni foi. O le la pese ana o lo o pese nei. Ioe, ae faafetai o lea ua faafogafoga foi Samoa i lau foi faasoa mai, e sao, e sao lelei. Lau silasila Vui i le 7 Vaega Faaupufai lea ua confirm, lea ua amata latou faalauiloa. Le a se vaaia ia lau afioga e ono faafefefe ai le tatou Vaega Faaupufai i le mea tau, ia, tasi mea na ou fesili muamua, ae ua pei o lea ua i ai le confirmation o vaega ia, e ala ai ona toe avatu le fesili, e tau i ai se faafefefe o le tatou Vaega Faaupufai i le mea tau o le coalition, ia po o le tuufaatasia i le taimi mulimuli. Tuilaepa. E tele Vaega Faaupufai. Ae tatou tilotilo po o pe fia Vaega Faaupufai e ono tauvā i le faamoemoe lenei. Moni, moni. E te silafia le tele o Vaega Faaupufai lea e tulai mai nei. O soli Tulafono uma, e le i faataapea le Palemene o Samoa, a ua uma ona o lesitala a latou pati, which is, e manino le Tulafono, e sa. Lea ua femeiai e le i faataapea le... Yes. Ua fai mai, fai mai o latou la e FAST, ae manatua ua gaseka le FAST. Ioe. Moni. Fai mai lea o latou la e FAST. A lea faatoa faataape le Palemene i le aso 3 o ai foi o Iuni. A ua uma ona lesitala latou Vaega Faaupufai. E tusa la ua solitulafono. Well, that's it. Ou te le iloa po o le a mea ua le mafai ai ona saunoa mai Tuilaepa i le mea lea. A o le mea lea na pisa ai Tuilaepa i le taimi o a foi o Fofoga Fetalai Tolofua. Malie. Lea na latou molia ai ia le aututoatasi. Ina ua o e a foi e taupule. Ia na o le talanoa, na o le talanoa e talatalanoaga a latou le aututoatasi lea i. E le sa na talatalanoa, ae sa na lesitala. Ia, e sa na lesitala. Ia, e uma ane, e le i lesitala se tautua i le taimi lena, a ua fai lava nei faiga a. But then why is Tuilaepa so silent this time? Ona Why is Tuilaepa so silent this time? A le manatua foi, pei o le mea lena na ala ai ona tuuvave tuufaatasi le SNDP ma le a foi ma le FAST. Ia. Ona o le latou Tulafono na fausiaina fai mai, e le mafai ona fai ni coalition pe a uma le palota. Pe femei i le isi itu. So what the hell is going on with this nation? Are we led by idiots? Ia. Manaia. Are we led by pretenders? Ke le fefe fai ka upu ngā. Ia, malo, malo. E le koe faavaleaina e se isi Samoa. Vui said so. Le koe faavaleaina e se isi le atunuu lenei o Samoa. Ua atamamai Samoa. Malo. Ia, o le tala lena e uiga i Vaega Faaupufai lea. Ou te talitonu lava, pau lava Vaega Faaupufai lea ou te talitonu lea e legal, na o le HRPP ma le FAST. Ia ma le Vaega Faaupufai foi lea, si vaega lea lea e i ai ia Sa'u ma latou, ua leva ona lesitala le latou Vaega Faaupufai. Ia, o nisi Vaega Faaupufai, e leai faamolemole, e muamua lesitala latou Vaega Faaupufai, ae mulimuli faatoa faataape le Palemene. Ah, sorry. Tautia foi ia fai. Ah. Faafetai Vui. A i ai le tulaga lea. I le taimi nei, mataulia na tofi lava le fai le Malo tausi i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa. O lea la ua confirm ua lesitala le igoa ma omai, lea la ua i lalo o le fua ia le Malo tausi, lalo o le fua lea, le SUP. E tasi la le mea e tasi a faatautoga e latou te faataunuuina ai ia le Malo tausi, faatautoga na tauto ai i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa, pe tatau ona faatauto i lalo o le vaega fou ua uma ona lesitala. O le vaega fou lea e le lavea i le, e le lavea i le faigamalo talu ai. Ah, faigamalo o le mea lea. Ia ke avatu e matautia mea ia e fai e. Ah, ae a tou silasila nei i ai, a tou silasila nei i ai i Tulafono o lau mai nei e a foi ina ia puipui ai ma faasa ai le atunuu, aua ou te ala ona ou talanoa i le atunuu, o sui faatutu uma o lea e e a foi e agai e ave o latou suafa ma finau i le Palemene. O le atunuu lena. Malie. Ah, o le atunuu lena. A o Tulafono ua fauina e oso mai i, puipui mai i, o le mea i, o le a, a. Sole, ia lea la ua maua le mea lena, ua le fia o isi tagata, fai mai, e le sili ae le Vaega Faaupufai i o matou aiga. A, ou te alu i faalavelave o le aiga leaga o la e tagi mai le aiga, o au o le matai o le aiga e nofo i Samoa ma le tulaga o lou tiute o le vaaia o lou aiga. A, e auma la na, ia e pei o le uiga o le faamatalaga. A o le fesili, o fea la le solitulafono e, fea le solitulafono e kulikuli apu, ae faafefea le solitulafono mamafa lea na latou, lea tatou te faia mai nei. A, ua uma ona faatea, manino ia i le Tulafono. A, ua uma ona faatea lona uiga, ua leva ona tatau ona o e fai a latou by election. Ae o lea ua uma toe o toe toe o toe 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 tutū i le Malo Tausi, a o lea ua faavae faavae pati fou. A sole. Na o le ula mai o le lalolagi se ia tatou se pei tatou ni mea ula a le lalolagi. Malie, malie Vui. Pau o le mea Vui lea ou te manatua le Malo Tausi le na ua uma le palota talu ai. Na o Tuilaepa pe na toalima ea sa i ai i totonu o le Malo Tausi. A le faaaoga uma lava le toa 15 lea i le Malo Tausi o lo o i le taimi nei. O lona uiga, o lo o maua faamanuiaga uma tau totogi. Ia lea la i ai i totonu ma le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O le a sau silasila i vaega ia? E leaga o le, i lalo lava ia o le, o le, o le, o le, ona o le vaivai lava o Fofoga Fetalai sa i ai, a o le tulaga latou i Fofoga Fetalai, e faatoa maea lava le galuega faa-Fofoga Fetalai leaga e tapenapena e le Fofoga Fetalai lea, le outgoing Fofoga Fetalai ma le, ma le, ma le, ma le Ofisa, e latou tapenapenaga. O le a le mea e sosoo pe a uma le palota? O le faatautoga. Ioe. O le uiga lena o le mea, e tatau ai ona nofo le Fofoga Fetalai. Ah, because leaga e tatau ona fai le transition lelei. Ah, Yeah. Mo le isi vaega lea la aumai, lea la aumai i totonu. Ah, o le uiga lea o le tala, ah, e le mafai ona tuu lafoia faapea. Lea la ua tulai mai se Fofoga Fetalai e mataala tilotilo i le vaega lea, lea mai, a e leai faatali laia. E leai, e tumau le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Leaga o maua e tapenapena le isi le isi tagata lea. Ah, ia o le uiga lena o le tala. Ae faafefea le tulaga i A o le vaega lea, ia, na, o le taimi o Tuilaepa e le faapea o le Kapeneta uma na nonofo ai i o i le Malo Tausi. Ia, e leai, toaitiiti lava latou na, ae tuli uma le isi vaega e o e tapena palota. Ioe. Leaga e le faapea o le a fia tietie i o ae uma ifo na tietie loa, uma tietie i le pasi ae sau loa tietie i le taavale kiniapa a tamaiti. Ia. Ia, la manatu Samoa, lea ua faatalitali le atunuu i tou manifesto. Ia, ou te musu foi e lagalaga, leaga o lea e le i iloga na au. But e i ai le taimi na taua e Laaulialemalietoa i le polokalame o le fofola le fala ma tusitala. Ae pei na toe tau alo laitiiti lava, ia, ina ne i te i ua o le vaalele. O lo o te talitonu, ia, pe o le a aafia i le na o lou faa na o lou faamataosi mai ia, ia, pe la lavea le vaalele i le tou manifesto fou, ia, pe faatalitali pe se i out mai le manifesto. Malie ia le tofa i lau susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga o le tatou atunuu. Afai lava na tau lavea atu i se saunoaga a le Taitai, ia, o le Taitai. Ae le i tofia au ou te faia se tala i lea mea. Ae ou te faamalulu atu i lava mai pea le onosai. O le tala foi lea, a lavea ma Fuiono, ia toe ki mai laia o lau laau, ia i le isi te ia, vaiaso fou. Se i saunoa manino lava le Taitaifono, ia i le vaega lena, ia ona manino loa lea o le atunuu ia i le tapenaga matautia lea o lo o lo o ua i lumamea ma ua matua pasia e le pasia e le a foi e le saofaiga fou, ia, saofaiga fou, o le focus fou, ia i le agaga faaaloalo. We just can't wait. Yes. Na faatalitali. Ui, o le fesili i le taimi nei. O a ni ou lagona faale-tagata tamoe mo lou itumalo mo le taimi muamua? E ui ina ua leva tausaga, o a ni ou lagona i le taimi lava lenei ua officially I am the representative of my constituency. O a ni ou lagona? Faafetai atu Tuilaepa. Ua te le iloa po o le a le tala e fai. Ah. Na pau lava le mea lea ia, ou te nofo ma au. O lou faapea ifo lava ia te au. Vui, aua ne i e faia ni folafolaga i lou itumalo. Malie lava. Malie. Leaga e tuli le tagata i lana upu e lafo. Malie lava. Pau lava le upu ua ou lafo i le itumalo, ua leva ona ou tapena, ou te alu ou te tautua mo le itumalo. Te le faia ni folafolaga, leaga o folafolaga ua matou ioeina i lalo o le Vaega Faaupufai, o mea na matou te finauina. Malie. Afai o le finagalo o le Atua e ala mai i lou itumalo ma tagata o lou itumalo e tuu au i le nofoa le la. O a la nisi vaega ou te tilotilo i ai e mo le lelei o lou itumalo lava e ao ona ou finau ai, e ese mai vaega o lo o faapea ona aumaia e lau Vaega Faaupufai. Malie lava. E matuai ou finau lava seiloga ua ou vaai atu ua taunuu mea ia ma fai. Faatoa uma laia lea o lou o lou faasea, o lou, e le o le faasea, o lou faatiga taliga i lea Minisita ma lea Minisita, le Palemia ma ai lava, ina ia mautinoa e tupu mea ia mo lou itumalo. E ao ona ou tautino, pau lava lea o lau tautinoga i le itumalo, e fia tautua. E le o alu e sue sau meaai pe sue sau meainu pe sue sau seleni. Malie lava, malie lava. Tofi o le itumalo. Pau lava lea o le mea ia topule le itumalo, tuu au i lo i le nofoa, because I will not take no for nonsense. Malie. Mo se isi lava. Yeah. Malo. I will make sure that what I fight for will happen for the benefit of my constituency. O ka'u solomuli la ia. Ia na ou faafetai laia, faatalofa ai, faafetai. E le sa ou manao ai. Pe fai mai e mai se leai se tupe. O le mea lena oe e te alu e sue le tupe. Faatino ai mea ia matou te mananao ai ma matou itumalo. E le vasivasi foi ia Vui, fai sao lava le tala lena. Pe a faapea o le finagalo lea o lou itumalo. Ae o lagona ia o le loto faamaualalo ma le agaga faagaeetia ma le fesili. Ona tala atu ananafi sa ou fono ai i le fono i Salafai. Na ou toe faia foi le upu lea. I la outou faaaloalo, sa tuala aemaise o lo outou maopu, Alo Vaafusuaga ma Su'a, ae faapea foi le tofa i le Matua Fetalai ma Salemuliaga. Aemaise o le afio mai Tafeo ma faapea foi ia le aiga Sa Matafeo, le matua ia Lualua, ae faapea foi ia Salepatu, lau fetalaiga le Atuavao, Salemuliaga, ae faapea foi ia le afio Sa Peseta, ia ae tainane foi o Ugapo ma ia aemaise foi o le malu ma i latou. Le pule Sealiimalietoa, ae tainane ia o lea itu galua o Salemuliaga ma Satuala. E pau lava le agaga o le faafetai. Ae e le se e le nene'e ai. E le nene'e ai, ae faafetai ai pe afai o le tofa lea. Pau lava le mea o moomooga o le loto, aua e mafai ona faatino le tautua pe afai e nofo ai i le nofoa lea. Ia, i le agaga faaaloalo Tuilaepa, pei ona fai atu, e oge lava, ua oge le tagata ina ona o le faaaloalo. Faaaloalo mai le mama, ai isi tagata o fiafia faapea o le a o ia la lau o le a ma le a ma le a o le a maua ni mea e fai ai mea ia ma ia amuia se tagata e faapena se lagona. A ui ia ia, ou te manao ina ia ola ae la ma fanau e alofagia e lou itumalo. Ou te oti atu, ae a o atu i lou itumalo, ae talanoa i ai le itumalo, e matua le tou tama i lana tautua i ai i le itumalo. E le galo le tou tama i lana tautua i le itumalo. So lai, That's all I want. Ia, i le agaga faaaloalo. Tai tele lava i lau Afioga i le Faasisina, tai mo le vaega lea o le tautua, ia aemaise ia o fesili tuusao i sou lagona. Ae faafetai i lau tali manino, ia aua le fita faafofoga, e le gata o Samoa potopoto, ia a o le lou itumalo faafogafoga. Le a se manatu ua i luga o upega tafailagi ma le faamalaiaina ma le fetuu na faia e se tasi o faifeau i luga o upega, na talatau i ai se talanoaga a le tatou aiga faaupufai i lea lafoga ua tuuina so o se itu, aemaise foi o tau i ai se suiga o mafaufauga o le tatou aiga faaupufai, a mea sui loa le igoa, ona o lea ua fetuu ma faamalaia atu so o se vaega faaupufai e i ai le suafa o le Atua o le vaega malaia. Na tau i ai se outou silasila i le vaega lea, a o le a foi se outou faatatau i lea tulaga faapea? Faamolemole lau Afioga. Tuilaepa, o le upu moni lava e le i i ai se tala a le Vaega Faaupufai i le vaega lenei. Ae ona o lea ua e talanoa i ai ma e fesili ai o le talavui. Aua e te mitamita ona o lou tofi faifeau. Malie lava. Ona e le migao ai la lea, ma e soona talafo upu e le amiotonu le upu lea na e faia. Leaga o lau lauga o le lauga o le faapaiaina o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ona e afea ai fua lea, soli, talanoa i le talanoa a le tagata o le Atua. O lona uiga o le saunoaga a lau susuga i le faifeau, leaga sa i Avele, o le Avele e tatou e lou Tuilaepa, e alu atu la ke i Avele. Oi. Aua le talanoa mimika. Malie lava. Mimika ona o le faapea o oe o le faifeau. Malie. Talanoa i le amiotonu a le Atua. Malie. O le tala a lau susuga i le alii faifeau lea na faia le upu lea. E valea. O lona uiga o lau faamalaia o lea e fai foi i tuaa na ala ai ona o e na sa le sua o le taeao, na tuli i pulufaga ma mea uma faapena. Ia, ia. A ka ei lavalava mea uma, taumafaiga o le Malo lea ua e te aeae ai ma e talanoa ai. O e manatua o le faavae o Samoa, faavae i le Atua Samoa, A-T-U-A, lea ua e tautala i ai lou gutu. Malie lava. Soli, o le faifeau na te faatupu le filemu. Ia, moni. Pe afai o oe se faifeau moi. Ia, afai o le faifeau, le faifeau ae polokiki. Ia, Ke iloa lau tala pea. E ke musu e fai le upu lea ia oe, a lau tala lea fai atu i ai. O le tagata na te agaaga i le Atua ma le finagalo o le Atua. Malie. Ma na taumafai ina ia. So le upu faamalaia le se upu lelei. Ia, e moni. E toe ua i ai a. Leaga e toe foi atu lava le upu lena pasasa i ou maka. Malie. Aua e te taalo i le mea lena. E le malaia ai le atunuu i le ituaiga tala lena. Ae alofa ia te oe. Aua e le o toe mamao lava, ae e alu faasevaseva. Ia, le fai atu ia te oe lea le faifeau lea. You know, ua e malamalama nei ia te au. Malie. Ae ke alu i Avele lau ke i ai. Ae kiga ai lou loto mo le Avele tautala faavalevalea faapea. Malo. Tautala i lau feau ma lau galuega. Talanoa, neutral lau talanoa. Ae aua e te talanoa faalelei i le a foi i le HRPP. Ia. Ae ia o ai na e fai atu ia oe e malaia le Vaega Faaupufai nei sau faamalaia. Pau le mea ou te alofa ia te oe. Ia. Ne i te i ua e malaia ai. Tonu lava. Alofa le Atua ia aua ne i vave mai lona maga ma lona toasa ia te oe. Malie. Aua le mimita le upu faifeau. Malamalama le upu faifeau. O le upu faifeau, o oe o le faifeau a le Atua. E faia le feau a le Atua. E alu e fai feau a le Atua. O le a le feau a le Atua? Alofa, faamaoni, loto maualalo, mea na. O le feau lena a le Atua. Leaga o le feau lena na momoli mai e Iesu. O le a? Na momoli mai le loto maualalo. Iu lava tagata e tuufeagu ma tapo ma sasa. Ae a? Ae na oo lava i luga o le satauro fai mai a, lou tama e, Ia e faamagalo atu leaga latou te le iloa le mea ua latou fai. So, tala le a-vui fai atu ia te oe, talanoa i le mea e te malamalama i ai, aua e te talanoa i le mea e te le... E tusa lava pe fai mai o oe ua e faifeau, ua fia tausaga o e faifeau, te talanoa loa faapena, you're a fool. Manaia, faafetai. You know, ia, i le agaga faaaloalo. Ui, ou te talitonu ua mafanafana foi au upu ma tala, ia leaga o le tama tuai na e mafuta i ai tatou mafuta e te silafia ou te iloa, ia atonu foi o le nofoaga nei o le mafanafana o tatou tala ma tuusao. Ui o le, ua e taua Avele, ua e taua Avele ona ou manatua loa laia o le Vaega Faaupufai ua leva na loma mai. E le i taitai ua faalogo o le a faatu le Vaega Faaupufai o le faaigoaina o le Green. Na ou faalogo foi lea i le tala, ona e toatele i latou Avele o lo o i totonu o le Palemene, faapea na taumafai ia o atu tagata nei, ia fai la le Vaega Faaupufai. Peitai, ua le faapena. E i ai foi le isi Vaega Faaupufai na tau mai ai ia le Sui Palemia. Ae launch nei ia le vaega lea, ou vaai atu, lea saofafai uma mai lava. A o le logo la le vaega lea, o lea sau ai le lanu samasama, o le lanu uma Avele. E tau i lou finagalo lea vaega. Ia, e le tele se tala i ai, e pule lava Sikafu ki ai le la o lona vaa. Aua e moni lava o le tulaga lea na tautau o le Green Party. Ia. Ia, ae taimi lenei, ia e le o, le ua tatou vaavaai atu ma molimau le atunuu la ua i o i le SAP. Ia. Ia. Ia, aua e pei o le tulaga lena e pei ona i ai. Ia, pau lava le mea, uluai le kapiteni latou ma faatonu lona auvaa ina ia po a ituaiga apefoe apefoe ai le alu a le fautasi o le Vaega Faaupufai latou. Ia, o le auvaa e tapenapena, o le auvaa lena e tau lava i le tini. Malie. A o le auvaa e le tapenapena, ia a le sae le vaa, e gau le vaa, po o le goto o le vaa. Malie lava. Ia, pau lava le mea po o le po o a lava, ia, lau lava tala, good luck, manuia outou faiva. Faapena foi ia matou. Malie. Leaga o lea ou te iloa, tele ia ma agoa le tapenaga o lo o fai nei. Se i faafofoga lava i ai le atunuu pe a malele ma saunoa le taitai o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na outou talitonu lea Samoa. Faafetai. E sili atu ona outou talitonu pe afai tou te topule i le Vaega Faaupufai lenei a le aiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Outou talitonu laia lea, a tatou faia lea o le upu foi lele, ua muliga mea na ou faalogo ai I mea i ua lou iloa ua ou tago i ai ma ou vaai i ai. Malo faafetai. Agaga. Ui ua ta ona o le ta taimi. Ae ua ou vaai atu i lou uiga mafatia e tali na uma atu nei. Ua ou vaai atu ua tau emotional ia lau tali mai, faailoga o lou vaai i le itumalo ma le latou tapuaiga. E le faigofie ou faiva ua e agai i ai. O le mea lea, le ta vaega mulimuli lea o le ta faatalanoaga, ave laia, momoli le tofa i le faamuli mai o le itumalo, ia, ma ave lagona, molimoli i le itumalo. Leaga o lea ua ou vaai atu, ua mafatia lou finagalo, mafatia alofa i le faamuli ma le tui mai o le mulipapaga tupu ma ee o le itumalo. Ia, o le avanoa mulimuli lenei e ave ai sau tala ma momoli ai le tofa aua le tapuaiga a lou itumalo. Ma le faaaloalo. Faafetai i lau susuga i le Usoalii o le Malietoa, lau susuga Tuilaepa, o oe foi o le taitai o le Ualesi Faasalalau ma le Polokalama. E moni au, leaga e le faigofie ma e le mama le amo lea na tuu mai e le itumalo e sau e amo. Moni. A o le fesili ou te fesili ai, pe mafai ona ou faia? Malie. O le tali e mafai, lau lava tali e mafai. Ae pe afai e tutusa lou fatu ma le fatu o lou itumalo. Aua le afio o le Peseta ma le Aiga Sa Peseta, tainane foi ia Ugapo ma i laua. E le gata i lea o le matua, aemaise o le usoalii faapea foi ia le pule Seali Malietoa, ae tainane o le paia ia Satuala. E tainane foi ia le afio Makafeo ma le Aiga Sa Makafeo. Le matua ia Lualua, ae faapea foi Sa le Patu ma ae tainane i le ao o le tofa ia Leatuavao ma le mamalu ia Salemuliaga. Ia, faamuliga se faamatalaga i le afio o Satuala, ae tainane o lo outou maopu, afio alo o Vaafusuaga faapea foi ma Sua. Le matua fetalai ia Malaeulu ma Salemuliaga ma lo tatou itumalo Faasaleleaga 5. O le Aso Gafua sa fai ai le fono i Salafai, toe faaluafesasi ai lava lou lagona i le tofi. Na i ai afuaga. Tuilaepa ma le faafofoga a le atunuu, o le aso ananafi e le i malolo lau telefoni. E tatagi lava le telefoni o tama matutua o lou itumalo. Talanoa e leai se tala e avane ai lau tala, leaga o la e molimau. E talanoa mai e tausufi sou lagona, e talanoa mai i loi fofoga. Ma la latou upu, ui, o lo matou faamoemoega o lena e i luga o ou tauau. Ia e alofa aua ne i faamamuluina lou lagona ma le tofa. Moni a au i le mafuaaga na e saunoa ai, le matou tatalo lena. Ananafi, lenei taeao, ou fai atu, taatia mai se i oo atu lava i le Aso Lulu se i ou oo atu i o i le ofisa ona toe maua lea o ni manatu. Ia, lea ua e fesili Tuilaepa. Lou itumalo, e le i suia lava sau tala. Le tala lava lea ou te avatu, a o ai le tagata o outou manatua nei? O ai lou faatauvaa, o ai lou vaivai, te fa ai le taua i le tofa ma le uta. Finagalo. E afe ane i le tofa lea faautaga, aemaise o le finagalo o lou itumalo, ia, lou vaivai ma lou faatauvaa. E avea le fua o lou itumalo aua le Palemene o Samoa. Ia, lou itumalo, o le tali lena, tali lena. Pei ona ou fai atu, momoli atu i le Aso Lulu pe a ou taunuu i le Ofisa Tutotonu se lagona ma le atoatoa. Pe a o lau upu i lou le Aso Gafua, pau lava tagata e ese le mamafa i ai o lou lagona o si ou toalua ma si a ma fanau ua leva ona tiai. 7 tausaga o tiaina, ae ou sau i Samoa nei ona fia tautua i le atunuu aemaise o lou itumalo. Ia, aua e tasi lava tatou o Satuala. Faasaleleaga 5, tasi lava tatou o Satuala. O se lagona lea i lenei vaega o le aso. Pei o lagona na Tuilaepa. E ala ia na, e ala lau tala ma le upu a lou itumalo, a e sau i tala lupe, e solia au uiga sega folauga. Ni liu se tagata e, a e sau e te seei mai o, e te seei mai e o. Ae a oo ina e talanoa i upu fai o Samoa, o le liona a oe i lau talanoa. Matou moomooga na. Ia, lou itumalo, o lena. Tau avatu. Ae faafetai o la outou pule lea, o la outou faaaloalo lea. E le mama. E le mama. Mamafa ia ia te au o la outou faaaloalo. Ia tatou tatalo i le Atua ina ia ogatusa le lagona, ia, ma se finagalo o le Atua i le filifiliga o se faigamalo aua Samoa. Faafetai foi ia te oe le uso vaeane, oe le usoalii o le Malietoa, Ia. Tainane o tatou atunuu faafogafoga i so o se vaega, aemaise o le faigamalaga o tatou uso na malaga atu nei. Ia. Faafetai Samoa i lo outou titi faitama, leaga o au tama fanau. Sulu atu e te tali mai. Ia, tui mai laia o le mulipapaga ma ula o le mulila. Ia, ae se i taumafai. Se i taumafai po o le a se mea e mafai aua lou itumalo, aemaise o le tatou atunuu. Lalo e sue ai Malo e pei ona saunoa le taitai o le tatou aiga. Ia, o le agaga lena. Lou itumalo lena, ou aiga, o uso ma tuafafine, ia, o si ou toalua ma si a ma fanau. Ia, o lena ua pou la outou faafofoga mai i le mea lea. Ia, lea ua manino, ia fai mea fiafia laia, fai mea fiafia. Faamoemoe o le a au le Atua ma i tatou. Pei o le tala a le tusi, a au le Atua ma i tatou, o ai lava se faasagatau mai, e mafai lava ona tatou faia ia mea pe afai e fai i le mama, le atoatoa ma le agaga o le loto maualalo. Faafetai mo lou avanoa i lenei aso. Faasoifua. Faafetai tele i lau Afioga i le Taulagi. O upu a le atunuu a tuia le vae matua e logo lava i le tumuai lagona vaivai. A ua vaai atu vaivai lagona, ia e faapena foi se manatu. E pau lava lea o le tuualalo ia te oe le uso, loto tele, faamoemoe i le Atua. Faasaleleaga 5, o upu lava e masani ai, na o Neiafu na melea le toelau. A ua maua avanoa, ioe, sapai faapatu eleele ia le le foi ua outou tusilima i ai. Ia, ina ne i toe afaina le ta talanoa manaia o lenei aso, ia, loto tele uso, loto tele faalagolago i le Atua, ona o le faamoemoe maualuga ia iu ma le manuia, aemaise foi e le gata ia o tele au fans i Amerika nei, Niu Sila, Ausetalia, ma o latou talitonuina, o oe le isi ituaiga tagata moomia i le faigamalo nei. Ea, e le fefe, loto tele, pau lea o le tala a le tatou polokalame, ui ona o le ta taimi, loto tele. Sau ia o le uso ta feiloai i le vaiaso fou, faatofa ma ia agalelei le Atua, soifua ma ia manuia. God bless. Soifua. Yeah. Soifua. Ia, te manatu o lea foi ua sala ese foi ia lenei taimi i le talanoa, Tupai ua tau mai ua pei ua tau emotional le ma talanoa ma le uso. Ioe. Ia, aemaise lava tapenaga i toe taimi o nei faamoemoe, ua faamatamataita le atunuu. Aisea, ua latalata mai ia taimi, ua amata na luluti tiga o isi tagata. Ae pei o le mea lena na manaia le ma talanoaga ma le uso, ia, peitai toe lava o le gagana mai e i ai se mea o, ia, ae le afaina, o lea ua toe mafolafola ia mea i le faafofoga a lau Samoa o lo o faafogafoga. Ia, a ua maua foi lenei avanoa i le galuega faaauau ia ma lau tofa Moafanua Tupai. Malo faafetai le soifua manuia, soifua maua, te iloa lena faatoa e manava atu i feau ma galuega, ia o tulituli loa lava le tatou polokalame ina ia faaauau. O le tatou saofaiga lea i aso Lulu uma, e amata e vui, ia na faaiu lea e lau tofa, ia a le ta. Ae manatu, aumaia le tofa, aumaia lau o le fo, ia ma faatalofa maia i lo tatou atunuu a o faafogafoga i le talanoaga i lenei afiafi ma le faaaloalo. Ia lelei, faafetai Tuilaepa. Faafetai o lea foi ua toe maua lenei avanoa faaauro e faapea ai foi ona faaauauina le ta polokalame o se auaunaga faifaipea a le siufofoga taeao fou ma lou nei vaivai, ia aemaise o le logologo puialii pea o le tatou community a Samoa i fafo, ia faapea foi totonu o Samoa. Ia faatalofa atu i le mamalu o tama ma tina matutua, ia aemaise foi le aufaigaluega a le Atua o lo o latou faia le galuega o le tatalo mo i tatou uma ma tauasuina le ipuvai o le ola. Ia, O po o fea lava se vaega o le kelope e maua mai ai lenei auaunaga, ia e talitonu o le a faapea ona tatou a foi, na tatou maea faatasi, tatou te aumaia mataupu o mea tutupu, o mea o le a tutupu ma mea foi ua tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Ia e avatu ai foi ia le faamalo foi i le tuagane, ia tulou ua tau atu tuagane le afioga ia Toleafoa Vui Masinamua, ia o a foi ni faaletonu, talitonu o oe lava o le tautai matapala ua lava lou tomai, ia le faatautai o mataupu faapea. Ia, a o se agaga vaivai o lenei auauna, ia, malo, malo le folau Vui, malo le faatoatoa. O ma te talitonu foi, o te agaga foi o le lagona lea o Tuilaepa, o oe o le tagata e faapea na lava lau tautua, lava le tofa, ia e fai ai foi ni fofo ni faafitauli totonu o le tou lotoifale aemaise le itumalo. We all know that you're a person that you have a passion i le upufai a Malo. Ia manuia taumafaiga Vui. Faafetai. Ia, ou te iloa Tupai o le a ta faimea faasolo, ia ona o le ta taimi foi, ia ma le aluga nei. Ua, o a mai le tau ia tatou? O a Tuilaepa, manatua leaga o au na tatau ona ou toe foi i Wellington i fono a galuega. Ia faafetai foi i technology nowadays, ua faaletonu le tau i lalo i Wellington, lea la ua matou nonofo ai, lea la sa matou o nei i le ofisa i le e text mai ane la le matou i tai le matou ofisa tele i Queen Street. Ia, lea la na aga uma atu ma le upa, puga loa le taavale sau, ae manaia, manaia le tau i nei Aukilani. A le vaiaso le na tea seia oo mai lava ananafi, oka le timuga. A o ananei, sa ta savalivali up and down le i kai Queen Street le manaia o le tau, le susulu manaia le mata o le la. Ia talosia ia ia faapea ai ni nai aso, i te i foi ua oo atu taeao, sui foi le tau taeao. Malo, malo faafetai. Ia, o lo o feagai matou i nei i LA nei ma mea o faauuga, masina pisi ane o Amerika i faauuga a fanau. Ona le la la na faauu ai lou atalii mulimuli o le fa ai faauuga na ou pisi ai nei vaiaso. Sau mai le i le middle school le agai i le high school from year 8 to year 9. Ia, pei o nai mea. Tupai te loa na te matamata i le TV, matautia faiga le vaega a le immigration, e ai se le fai nei. Nei la i LA, ia o lo o i ai le riot na amata, ua ou fia i nei aso talu na faia le riot le i tai i LA. Ia, i le taumafai lea o le ICE mo le deportation o lo o fai taimi nei. E pei o nai tala na e amata ai le tatou polokalame i lenei itula o le aso. Ta amata. Ioe Tuilaepa, o tulou lava. O lea na ou vaai atu e sau ai le popolega a se tasi foi o uso o le aumalaga, si matou tautai ae le malaga atu i ina ia outou i Amerika, a. Ae o lea sa drive mai le mea sa fai ai le isi sisigafua i Victorville, agai atu ia outou i ina i LA po o fea nisi state ae lagona ai aumai ai le faanoanoa ma le popolega fakalele fefe i feoaiga nei i luga o le aualatele, mea o lo o tutupu i luga o le auala. A. Ia, talitonu, ia, na o le tatalo i le Atua ia laveai ma puipui i latou a o i ai i luga o alatele vave. Moni. Ona o le taimi foi lele Tupai ua pei ua apaapa leoleo i le malosiaga faa-military. Ia, ia ka, o tau loa tama o le military, ia o ka ke vaai atu au sau ma le fanga, tulaga faapena. Ioe. Fatai ia leaga ua fai foi si ogaoga o le riot a tagata o mai le itulagi lea i Mexico, pei o i ina lea e. By the way, ia, tatou toe talanoa mulimuli i na mea, ia ae o le a ta o i le ta mataupu. O nei lea, i, o nei lea, ae ta te le i oo i le tamaitai o Marie. O ananafi lea na ou faalogologo i tamaitai tusitala, ia na faaiuina ai le alii o Malaeimi. Ma ioeina ai e Malaeimi ia nisi o na te le i taliaina, na te le ioeina o ia i lalo o le taitaiga a i latou e taitai ia te ia. Ia, ma nisi o le, e i ai se ta vaega i le mataupu lea. Ia, o lo o i ai ni au faaliliuga e fia faailoa atu ai le mataupu lena. Ae ta te le i oo i le tulaga lea Tuilaepa, na ona toe faamanatu atu lava ia le tatou palota, le taimi fuafua ma faagasologa o le faiga palota. E tapuni le lola resitala i le aso 27 o Iuni, ia pe toe a ma se 2 vaiaso. Ia o le talosaga ma le tuualalo i le mamalu o le atunuu, o e latou te lagolagoina, latou te lagolagoina le tatou Vaega Faaupufai o le FAST, agai faamolemole amata tou resitala. Manatua foi, ua i ai lava e o lo o mataituina le tulaga lea faapea, o isi o lo o i ai lava le lagona faapea, ia leai se i sau lava le sui lea tamoe alu e ave au resitala. Ia manatua ua le o toe mafai ona faia le tulaga lena. E i ai le o le puipuiga mo le saogalemu ne i faaseseina faapea mo mea ua bribe, ia manatua, agai pea oe e fai lau foi, lau oe resitala, e te malupuipuia ai, aua a le faia, e iu ina e sala ai, o lena ua faamamalu le $2,000. Ae e i ai se taimi, i ai se taimi, ua i ai, na ua i ai le taimi faatulagaina e mafai ai i e o le a sui tauva, ia ona o atu latou e fai latou oo i itumalo. Ia, o le tulaga lena, ae o le tuualalo lava ia, ia tautuana ia latou resitala e ua agavaa e o e palota. O le aso 27 lea ua faatulaga mai e tapuni ai le lola. Ona toe fai ai laia o le iloiloga i le aso 30 o Iuni. O talosaga ae le i faia le palota e tatala ai ma tapunia mo e le fia talosaga tauva, o le aso 26 o Iuni agai i le aso 16 o Iulai. Ia, sau ai loa lea o le vaitaimi filifilia faatulaga mai o le aso 30 o Iuni i le aso 11 o Iulai. Aso mulimuli la mo luitaga ma filifiliga, o i la la iloa ai a faapea 10 Vaega Faaupufai, a lea la la a fai le iloiloga ma lui ai loa po o fea le vaega o lea ua illegal, fea le vaega e le o sao. Ia o le aso la lea lea ua faatulaga mai, o le aso muamua o Aokuso. Ia fa ai loa lea o vaiaso o le vaitaimi la lea o le faalauiloa po o campaigning, le aso 12 o Iulai i le aso 24 o Aokuso. Taimi la ia ua agavaa ai ia sui tauva mo a latou campaign. Aso mulimuli e fāui ai i tua se suafa, o le aso 14 o Aokuso. O ai lava lea ua, aemaise ai ia po o fea itumalo lea tailua taitolu ai sui, ia e lagona lava e tagata ia ua oo mai le taimi, ia sii le aao faapea ia o ia o le a faaui i tua. Ia, a o la ia e le i faia le palota i le aso 27 o Aokuso, ia o le tatou aso palota loa le aso 29 o Aokuso. Ia, na ala ai ona toe avatu le vaega lea Tuilaepa o se faamanatu, o se toe faamanatu tuitui pea ma faailoa i o tatou tagata, agai e fai outou resitala. Aua o lea ua matau atu, ua tatala ia le ofisa e tea i le 9 le po, a ua tele foi isi nofoaga faaopoopo ina ia faafaigofie le galuega a le Ofisa o Faiga Palota. Ia. Ona tupai pei e i ai nai tagata e fesili mai, o le taimi nei e 600 pe uma o le 67% tagata ua uma ona palota. E lona uiga ua tea ma le afa. O le taimi nei pe 50 ma tupu pasene e le i lesitalaina, ae 117, 225, ea, 117 tagata e tatau ona i le lola palota atoa e faatinoina ai ia le palota a le atunuu. Ae faafetai Tupai o lea ua e faamanino ia le vaega lea, ia mo le lausilafia. Ae le sese lau tala. O le tatou atunuu ua le faaletonu. O tagata nuu, tagata palota, ia le faaletonu o lo o i ai. Aua o lea ua maua mai, toa-9 tagata i fafo, pau na o le numera ua uma ona lesitala mai fafo i Ausetalia ma Niu Sila, e pei uma e leai se isi o matou i inei. Ae Ia, e manatua foi la ia tagata nei lea ua mafai ona lesitala e palota atu i fafo, a o lea ua taofia. Ia, Ioe. Ia, e pau lava le mea, o lo ta onosai totogi lota pasese ae ta te alu i Samoa e a foi e cast lata vote. Ia, manatu o lena ua tagai i le vaega lea, faafetai o lea ua ta amata i le palota, ma ave foi so tā leo faamafanafana i lo tatou atunuu faamolemole. Aua e aumā le 2000 le faasalai oe, ioe, ma le $100 pe a e le palota. Ia, e le aoga na tupe a o lau palota e faiaina ai le isi tagata. O lau palota foi e manumalo ai le isi tagata. E sao. O lau palota foi, o le laveai nā mo oe mo lou aiga i le 5 tausaga, aua o loo manaomia. O lau palota, o lau ekisi, e te filifilia ai le faigamalo e laveai ma alofa iā Samoa, ina ia faafoi Samoa i lona tamaliiaga sa i ai, aemaise lona filemu ina ia auā alo ma fanau i aso i luma. Maua ni toa latou te faatautaia si o tatou atunuu ma le filemu. E le na o le pau lenei, e toatele le augatupulaga o le a faagasolo mai, ae ia fai oe ma faataitaiga lelei i totonu o lou aiga, fai lau palota. Manaia, manaia. Ia, manaia o le mataupu manaia lea ua ta amata ai. Ia, toe faamanatu i lo tatou atunuu, ia o e fai lesitala ma tulaga uma faapena. Ae ua ou manatu foi o le taimi o le faamatamataita o tagata. Le taimi o le ave o ua tatou vaavaai lea ua i luga isi manifesto. E tatou te faitauina ai le manifesto tau faavalea ma le manifesto foi lele e vaavaai i le taimi e maunu ai tagata. Ia, pei o le taimi lenei e O i ina foi le tatou te iloa ai le anavatau faatopelau na fai. E omai o la ia, e le i lava se taimi na research ai, le i lava se taimi ioe. Ia na aumai loa le faatopelau, ia lea la pe ua aumai loa i luga, o le toatele o le mamalu o le atunuu, o lea ua sa'i atu agai i ai, po o a nei ituaiga manifesto lea ua aumai faapea le anavatau. Ia, o le a la le mea o le a tulai mai? Ia, ta Ta te toe faaiu mai ai palota. Yes, ta te toe faaiu mai, aua e i ai ni mataupu taua o lea e fia avatu ai le tulaga lena. Anyway, ia ta amata, o le tetee le puipuiga o le tuuina atu o ata ua tuai ona toe suesue. Defense opposed tendering of photos too late in re-cross-examination. Ona o ata nei, sa tatau ona taulimaina e faamasino ma loia uma, ae le i amataina pei foi a o isi documents, a o lea faatoa aliae mulimuli mai ina ua i ai ni cross examine a loia le itu tetee, faatoa aliae mai ai le tele o nei mea. Na vave na tetee loia le itu tetee i le mataupu maualuga lea ua faagasolo nei i luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Le tuuina atu lea o se seti o ata i le taimi o le toe suesueina e le loia le Malo ia Taimalagi Leinafo Strickland ananafi. O ata na pueina i le falemai i Manuaga o Tuuau ma le Tino, ua maliu mai le faalavelave faafuasei 2021. I le toe suesueina o le alii Kovana ia Tupai Sapani, na faia ai e Taimalagi ata mo Tupai e faailoa ai Manua na tetee ai loa le loia a le autetee ia Catherine Dalziel. E pei ona masani ai i totonu o faamasinoga, e muamua ona faailoa e le itu a leoleo le molimau ma faailoa nisi o itu taua e faasino i se mataupu, ona tuuina atu lea o avanoa i le itu tetee e fesiligia ai le molimau. A maea le suesuega, e maua le avanoa o le itu a le Malo e toe fesiligia ai le molimau. O atualuga a Dalziel ona o ata na tuai ona gaosia ona o le mataupu e oo i le faaiuga o le vaiaso lona lua. I aso uma e 5 a Tupai na tuuina atu ai mau e le i faia lava ata seia oo ina toe fai le suesuega a le itu a leoleo. Na faailoa e Dalziel le faapea, o faamatalaga a Sam i uiga i Manua o le ua maliu o loo taua i lana faamatalaga o se vaega o le suesuega o le puipuiga. Na ia fai mai o ata ua uma ona tuuina atu e fai ma faaaliga ma sa tatau ona faia e se fomai ae le o leoleo. Ia, o le a ta pause ai i Tuilaepa, ia vaavaai la i ai tulaga o mea faapea a. E moni, o ata ma mea uma nei, tatau ona certify uma ma saini e se fomai, like a pathologist, a, e faamaonia ai ia, a lea ua omai lava aumai e leoleo aumai i totonu, ae le o i ai ni faamaoniaga o nei mea. Ia pe sau fesili i le vaega Tuilaepa. Leai, ta faaauau, o mea lea e Ia, tau na tali, na tali ia Taimalagi faapea, e tatala e le itu tetee le faitotoa e aumai ai ata aemaise lava i faamatalaga a Sam e faamatala faapitoa ai Manua. Na taua e Muriel Lui faatasi ai ma KC Richard Merchant le itu tetee ia le itu tetee lea a Laauli ma isi sa tatau ona faia muamua le ata. Ia ata ia, fai mai, a maea ona faamaonia e Tupai ata i le taimi o suesuega, faasaga i le faamatalaga a le ua molia o Sam. Saunoa Taimalagi faapea ina ua uma ona talanoa Tupai ma Sam, na ia faamaonia mai ai, o le taimi muamua na ia iloa ai faamatalaga a Sam e uiga i Manua, o le ata muamua lea o le faatalatalanoaga i luga o le polokalame a Tautai Ae. Ia, taga'i la lea ua tuai faapea o le taimi muamua lea ua latou iloa ai. Ae ou te talitonu e le i i ai ni ata, e le i faaalia ni ata o le manua o le atalii atuau i luga o le polokalame a Tautai Ae. Peitai, na faaalia e Dalziel e leai ni faamaumauga po o ni faamaoniga o se talanoaga faapea i le va o Tupai ma Sam vagana ai le faamatalaga a Sam. Na talosaga Taimalagi i le faamasinoga ina mo se avanoa e faailoa ai se vaega o le ata. Na fesiligia e le afioga a le tamaitai faamasino a le pule faamalumalu a Talasa Saaga ia Taimalagi e faamalamalama pe faapefea ona fesootai ata video ma le mataupu. Saunoa Taimalagi faapea e manao e faamanino le saunoaga a Sam ma finau Dalziel e le mafai ona faaalia e Tupai mea e fai mai ai isi. Na umi se taimi o iloilo ai e itu uma e aofia ai ma le faamasino a latou faamaumauga ina ia faailoa tonu ai le tala na fai i le taimi o le suesuega ma fautuaina ai loa e tamaitai faamasino Talasa e faatali se i sauni se tusitusiga a le faamasinoga i le Aso Faraile lea la na tea nei. Ia, o le video i le aso faamasinoga e molimau lona fa leoleo ia Perefoti Timothy Committee o le Matagaluega a Leoleo le Digital Forensic Analyst o lo o tulai i lea tulaga, o ia e gafa ma le lauina mai o ata video uma mai le internet, o faatalanoaga, polokalame o mea na faalauaitele e uiga i le mataupu. O ia polokalame e aofia ai polokalame a le ua molia o Laauli ma le au faasalalau faava o Malo, le polokalame a Soalepule, le polokalame a le FAST, ma ata video na faia e Sam. O se faagasologa umi le faagasologa a Komiti o ata ne faailoa ai le taina o ata taitasi faapea na umi ai le faiga o le polokalame lea ona sa faaalu mai uma ata fia faamanino ai ni taimi o ni tuuaiga sa fai. Ia, o le isi la tulaga lea o lea faapea mai le faaulutala lea, the judge orders police witness to give evidence in person. Tusa o lea faatoa manatua lea na fai le ta polokalame i le Aso Toonai, ae faatoa sau le update o mea uma nei. Ua faatonuina e le Faamasino le molimau a leoleo ina ia tuuina atu le molimau. Ua faaleaogaina e le Faamasino le Faamasinoga Faaitumalo Talasa Atoa Saaga le talosaga i a moliaga ina ia i ai se molimau autu a leoleo e tuuina atu molimau e ala i le video. Ia, lea ua tatou manino i le tulaga lea i le tamaitai ia Marie, lea sa musu e e fai lana molimau in present ae manao e fai mai totonu o se isi potu. Poloaiina ia le Faamasino le molimau a Marie ina ia tuuina atu faamatalaga molimau i lalo o ni tuutuuga. Ia, pe la lea sa faailoa mai le itu e tatau ona ulufale mai ai le tamaitai o Marie i totonu o le... Ae ta te le i agai i le isi vaega, ou te le iloa pe ua maua mai sau tala mai Samoa, e tusa ai foi ma le faaaliga ananafi, lea sa aumai e le tamaitai o Marie. O le alii sa i ai le tagata i luma atu o Marie, o le alii o Malaeimi Taefu. Ia. Ae faapea la o Marie ia ia herself, lea ua fesiligia, lea ua fesiligia ana nei, lea la ua tali sao Marie, a le faapea o le fesili po o a le loia sili, a le loia, po o anafea na i ai le la mafutaga ma Sam. Ae tali sao Marie, o le pō na tupu ai le faalavelave. Ia, o la ua tali sao Marie, ua faafaigofie mo ia. It's a burden relief for her, o lona aumai sao lava. Aua e pei e foliga mai, e ese ni auala lea sa tau faasese ai. Manatua foi lea na fai atu talanoaga i le vaiaso lea, sa i ai se tagata sa faapea mai, o le tali lava a Marie, o le a ea le mea ua ala ai ona faaumiumi ai lenei case, a o le manino e sao uma mea la e talanoa mai ai Sam. Ia, lea la ua alu atu Marie tau sao. Ia, talanoa atu la. Talanoa mai. O Police Sergeant Tevaga didn't know and didn't remember. E ese, ae le avatua le mataupu lea Tuilaepa, e lagona ai le faanoanoa. Lagona le faanoanoa as a person, lagona le faanoanoa as a Samoan citizen, o lea ta te faigaluega i ofisa o le Malo i nei Niu Sila, a o le, o nei foi tai le matou ofisa. Sole, ua alu alu foi le matou talanoaga i faaletonu tutupu mai Afelika. O it's even worse nowadays i le va lava o tagata papae ma tagata uli, ma le crime scene o lea o tupu mai. Ae toe fesili mea faapea le le tagata ia te au. And by the way, faalogo le tele o le faaletonu lea ua tulai mai. Na faapea ua alalaga ma fiafia tagata o le Pasefika i le uluai Palemia Tamaitai, a lea ua foliga mai e le i uma lana term. Na ou faapea lea, ou te le i na tuai lava ona ou tali, O le mafuaaga na tuai ona ou tali faapea, don't underestimate knowledge, o mea o lea e iloa e nei tagata. So I had to think carefully how to answer. Ia la ua ua tali. Lo ua ou fai ai loa le tala a le tama a Aki Epikopo, le afioga ia Mataeliga. Ai foi ato e aisi le masiasi. O lau tali, ua aisi lava latou le masiasi. Ia. Ia, ta faaauau, o le leoleo Sergeant Tevaga, e le iloa ma tali o le le iloa ma le le manatua ailoga o tali ia. O se satini leoleo 22 tausaga le poto masani sa ia tali atu ai i loia le itu tetee na fesiligia, ou te le iloa, ou te le manatua, atonu ae le o mautinoa, a o faagasolo le mataupu i le vaiaso lona tolu o le faamasinoga le 5 vaiaso. O le Aso Faraile na tea atu nei, na tuuina atu ai e Tony Tevaga molimau i mataupu maualuga i luma o le Faamasinoga Faaitumalo, lea o lo o feagai ai ma faipule e toalua, o se tasi sa avea muamua ma leoleo asiasi, ma isi toatolu o lo o feagai ma ni taupulepulega leaga, tau faaleaga, ma isi moliaga faasino i le faalavelave na tulai mai Vaitele ia Aperila 21 2021. O Tevaga, o lona 75 o molimau a leoleo e 76 ma i ana mau uma, e ia faafofoga mai oe Tuilaepa, e 11 taimi na ia tali atu ai i le tali ou te le iloa. Faa-11 na tali ou te le iloa. Faa-14 ou te le manatua. Faalua taimi atonu ae le mautinoa. O faafefea na fai la ia ituaiga molimau a? Matuai waste of taxpayers money, waste ai taimi o alii ma tamaitai loia aemaise le Faamasinoga a Samoa. Na taua e le loia a le Malo e faapea, o le mafuaaga na le mafai ai ona ia manatua, ona e le o ia e le o i ai sana api faafofoga maia outou. E le o i ai sana api e faamaumau i ana faamaumauga, po o se pepa taavale e faaulu ai, e faaulu ai le agai atu i aso uma o lana lava matafaioi o le taimi o suesuega. O a ni suesuega, ae tusi la i le a, e tusi le patua o le isi tagata ia, ia mataupu e talanoaina ma faamaonia i suesuega, le leai ma se api o i ai ni faamaumauga, maua ai se faamautinoaina o nei mea. E le i manatua foi e Tevaga le taimi na auai ai i le vaega suesue a le alii pule o Tupai Sapani Lelei ma le Faga e toaono leoleo. Na fia iloa e le alii Na fia iloa e le alii loia fautua iā Maposua Tania Toailoa, o lo o tulai muamua i le Ofisa Asiasi, i le Ofisa Asiasi Leoleo i Alio Faataumalama le taimi na ia auai i le vaega Tupai. Ma na ia faailoa mai ai, ou te lē manatua ona ua fai si leva ae ou te le iloa na ou Tuilaepa, ua e faafofoga mai i le tali, ou te lē manatua ona ua fai si leva ae ou te le iloa na ou auai i le vaega mulimuli ane. Matuai confused lava nei ituaiga tali a. O le tali a Mapasua ia Tevaga, o lona taitai o le suesuega, o le tali a Tupai ina ua fesiligia po o ai lana au ma na ia faaigoaina ai lana au filifilia e toaono e aofia ai ma Tevaga mai le amataga o le suesuega. Faafofoga la oe lea na tali, ae na toe tali a Tevaga, ou te le iloa. Faafefea ona le iloa pe a faapea o ia na tofia e faia le suesuega lenei? Na fesiligia foi pe na te manatua le masina na ia auai i le au ma lana tali, ou te lē manatua. E le i iloa e se molimau e faamatalaga muamua a Marie. Na fesili uma Maposua ma Mergin ia te ia pe na ia faitauina faamatalaga e tolu a Samuelu. Samuelu o Sivai Kepi ma Marie, ma na ia fai mai leai. Ma po o fea lava na toe faaupuina ai e Mergin le fesili, na tumau pea le tali a Tevaga e le iloa le faamatalaga muamua. Tulou atu Laepa. Ia. Ia, o le manaia le mea lea ua talatala mai e Tupai. E pei o le vaiaso lea, a o le pei o le alii o Malaeimi, pe iloa se taimi ia ona agai mai lea o Tupai i le pei o le molimau lata mai lena, lea foi ua manino ai, ia, na lalau ai foi e loia ia le mo le faitala faalogo, ioe, ia ma le piopio o le tusiga o le lipoti a leoleo i le taimi o le alii, se masalo e oo mai i ai ia Tupai i se taimi ia o lana sailiga. Ia, Tupai. Unmute, unmute mai faamolemole Tupai. Na ia finau na te le iloa e uiga i le faamatalaga muamua a Marie, ma na te le i iloa o lo o i ai se faamatalaga muamua. Tuilaepa, e le o taua o ni leoleo, e le o taua o ni loia po o ni faamasino. So o se tagata lava ia, faataitaiga ia te au nei i le galuega a. A faapea e i ai se complain e sau mai i matou clients, po o se isi o le Matagaluega, po ua le lelei na faatino le auaunaga a le Matagaluega, lea la ua atofa ai au ou te alu e fai le suesuega. O mea uma nei e suesue a. O mea uma nei matou te faia, e tusi le lipoti e iloa uma le a le aso na tupu ai, o le a le taimi, o ai na i ai, pe i ai ni faamaoniaga, what's been said. A o lenei fai, Faafefea ona fai mai latou te le iloa, tusa o le latou tiute fai lea i aso uma, suesueina, suesueina o cases. O le ofisa lenei e tele cases e o atu ia latou. Ia faafefea la na ia ta faaauau. E le i mafai ona manatua pe le i tupu o le fesili lea emergent. Ou te le iloa o le tali lea Tevaga, tusa lea ua fesiligia e le foi le loia, e le mafai ona e manatua pe e le i tupu, pe le o se mea na tupu. Ae tali, ou te le iloa. Again foi, e le o mafai ona faapea mai, leai, e sao au e le i tupu, ae pau lava le tala lea e aumai, ou te le iloa. Na faamaonia e Tevaga e faapea, o ia lea na ia faamaumauina le faamatalaga lona lua a Marie ma tuu atu Emergent ia te ia, o le faamatalaga na ia aveina e sili atu ona auiliili. O lona uiga, ua ia faitau i le faamatalaga muamua e faaaoga e faalauaitele ai le faamatalaga lona lua, ona e le i fesiligia ai ia. Ona toe faamanatu lea e Emergent ia te ia, faagasologa o le toe faatalanoaina o se tasi, e te tuuina atu ia i latou a latou faamatalaga muamua, tuu ia i latou e faitau ma e fai i ai fesili. Toe tali foi Tevaga, ou te le iloa. They are trying to misconstrue faiga o le suesuega o le mataupu lenei. Ma vai lea foi toe tali na te le iloa. A o a la conditions ma criterias o faiga o suesuega o le Matagaluega a le Malo? O, na tauleagaina e Merton le molimau a Tevaga e faapea, e iloa uma e tagata le faamatalaga a Marie ma e lauiloa ai o ia. Na toe fai mai lana tali, ou te le iloa. Ua vaai le a sau a le tali ou te le iloa. So, ia au ia, are they deliberately trying to avoid le tali sao? Na faatonu oe, ia, saunoa Tuilaepa. Ia, pei o le a foi, o le update report lea na aumai nei ia Ame, recently. Lea la ua tau mai Ame ua suia le tali a le tamaitai o ua pei o nei lea na tulai ai ia Marie. Na sui Ua tali a suia Marie. Le tali a Marie ua foliga mai lea ua match ma Sam. Pei ua foliga mai ua toe foi ala ia ia ae se i toe mo se taimi se i uma ta ona valaau le ia ae aumai pea mea na o tusa o le vaiaso na. Tusa o le sooga mai lea o le faalautelega o mea na tutupu i le vaiaso lea na tea. Taua lena ina ia malamalama lelei tagata. Ia, na faatonu oe e Tupai e te faatalanoa Marie i le 6 masina na muamua atu. Tali Tevaga, leai. Manatua vaiaso muamua lona lua o le tala a Tupai, na ia faatonuina lana A-team lea i ai ma Tevaga e o e toe faatatalanoa ia le molimau a Marie. This is 6 months. A le tali nei Tevaga i le Aso Faraile lea na tea nei, e leai. O le tali a Tevaga e feteenai ma mau a Tupai, e faapea na ia tuuina atu i lana vaega faamatalaga e tolu. Manatua la molimau ia e toatolu o Sam, Sivai ma Marie. Ma talosagaina i latou e toe faatalanoa molimau ma toe iloilo a latou faamatalaga. O le lē fiafia o Merton ia Tevaga e alo ese mai le taliina o fesili, ma matauina e le Faamasino na valaau ai mo o i la faapea na taofi mai ai loa e le Afioga Tamaitai Faamasino se mo se malologa ia ave ai lea o ni fautuaga. Ina ua toe faaauau le faamasinoga, na manatua ai e Tevaga o le Satini Sinia o Salale na faamaumauina uma faamatalaga o le faatalanoaga, ae na taua e Merton e faapea, afai o lo o tusia e Salale faamaumauga, o lona uiga, sa i ai o ia i le taimi na faatalanoa ai e Tevaga ia Marie. Ia faafofoga la, lea ua faapea mai o Salale na tusia, a o ia lea na faatalanoa ai. Lona uiga, he knows, a lea o le mafai ona tali. Ou te le iloa, o le tali lea lea foi ua toe aumai. Ou te le iloa, sa ou faamaumauina le aotelega o suesuega. Ou te le iloa sa i ai ia Salale i le ofisa, ae na o au na faatalanoaina Marie, o le tala lea a Tevaga. Oka oka se e confuse o nei mea. E le o manatua e Tevaga le umi na faamautu ai le faamatalaga a Marie. Na faailoa e Merton e 3 itula le umi na faamauina ai le faamatalaga a Marie. Peitai, ina ua fesiligia Tevaga e uiga i fesili na tuuina atu ia Marie, sa ia fai mai o fesili o lo o atagia mai ai i tali, o fesili o lo o atagia mai i tali a Marie. Fai mai Merton, mo se faatalanoaga umi, na faapefea ona leai ni fesili na fesiligia ai faavae ai tali a Marie aemaise lea ina ua faia e Marie se faamatalaga lona lua e feteenai ma lana faamatalaga muamua. Ia, sau lea ia faapea o le witness evasiveness and poor memory. Molimau ua aloalo ma le leaga ma le lē manatua. Ua 22 tausaga o tautua Tevaga i le galuega faaleoleo. Ma o se tasi e umi lana tala faasolopito i le vaega malosi ma le tulaga o lo o ia umia. Na taua ai e le loia a le Malo ia le loia le tetee ia Maposua Tania Toailoa le faigata ona talitonu i ana mau. O lana tali e faapea e sili atu ma le tasi le mataupu o lo o latou feagai, ae na faailoa e Maposua ia te ia, o le mataupu o lo o i luma o le faamasinoga o le taimi nei o se mataupu e masani ai outou. E tutusa uma mataupu o le tala lea a Tevaga. Lea la e tasi le mataupu ae le o mafai ona tali, e le o mafai ona aumai mea sao, a o lea ua toe tali e tutusa uma lava mataupu. E le i teuina se api e leaga lou, e le i teuina se api. Ou te le o manatua o lo o e tau le, ua e le tau taliina fesili, ma e laitiiti lava le mamafa o au molimau. Tala la lea a le loia le KC. E te le i aumaia, e le o teuina sau api ona leaga o lou le manatua o mea, o lo o e tau le taliina fesili, ma e le i ai se mamafa o molimau ua e aumaia. Na taua e Tevaga, na te le i faaaogaina lava, faafefea la ona fai nei ituaiga, a lea ua uma ona tali le tagata lea le legal team a faapea o le o guidelines po o aiaiga nei so o se suesuega so o se leoleo e i ai lana notebook, e i ai lana fact sheet and all this. A lea ua tali Tevaga, na te le i faaaogaina lava se api. Toe suesuega le itu a leoleo, na fesiligia e le loia a le Malo, Taimalelagi Strickland, i lana toe suesuega o Tevaga, pe i ai se mafuaaga ua ia le faitauina ai faamatalaga e tolu. Na taua e Tevaga, na te le iloa uma mai le ata na te iloa uma mai le video. Ia, lea la ua le tusitusia fai mai la ua na iloa uma mai le video, foliga mai it's all in the mind. Ae leai ni mea e tusitusia e fai ai se faamaoniaga. Ia. Sa fesiligia foi o ia, pe aisea na faatupu la ai e tupai faatonuga ina ia i latou i upu ma fai mai Tevaga o faatonuga sa fesiligia o ia pe aisea na faatapulaa ai e tupai faatonuga ia i latou i upu ma fai mai Tevaga o faatonuga sa faatonuga lava na so o se suesuega. Matuai le ta te le tio foi la i alii ma tamaitai loia a. Must be a hard job for them trying to get to the bottom. It's a simple answer, yes or no, or a le sau I don't know, e le mautinoa, maybe. Police lawyer clarifies, lea la ua lai i faamanino le loia leoleo, o tusi taiala leoleo, ma le tāua o le api, o se tasi o molimau leoleo na tula'i i lea tulaga o le Ofisa Sili Lagolago o le Vaega o Tulafono o Bo Jacek Tuala, lea na ia faamalamalama i le Faamasinoga le tāua o le faafoeina o pepa ma api tiute o leoleo i aso taitasi. Na fesiligia ia e le loia i le itu tetee o Catherine Dalziel pe sa ia silafia taualumaga ma taiala o lo o mulimulita'i e leoleo i le faia o suesuega ma so o se isi lava tiute e fai. Ae tali ia le sui lea o leoleo, ioe, e i ai. E mafai ona e faamaonia pe manaomia leoleo e ave api ma pepa taavale pe a latou faia suesuega o le fesili lea ae tali ia Tuala o le sao lea. Saunoa Tuala e faapea, o le faagasologa lena o le faia o suesuega ma e fesoasoani i tagata suesue pe afai e tuuina atu le mataupu i le faamasinoga. Sa ia faamaonia mai foi o le faamoemoe o le faatinoina o pepa taavale ina ia mafai ai e le alii suesue ona faamaumau tulaga o lo o tutupu i aso uma, ma ua aoaoina foi leoleo i mataupu uma e aofia ai le faaaogaina o pepa taavale ma api. Sa fesiligia foi o ia pe na te masani pe na te masani i le Tulafono a Molimau ma le Tulafono o Tala Faalogo. Na tali Tuala ioe ae e le i faamamafaina. O mataupu e uiga i pepa taavale ma api ua aliae mai i le molimau a Tupai ma Tevaga ina ua fesiligia pea e loia le itu tetee pe aisea ua le maua ai se tasi o nei mea i le taimi o suesuega. O Tupai na taitaia le suesuega e le i i ai latou ma Tevaga sa tautua mo le 22 tausaga fai mai e le o ia faafofoga oe e le o se manaoga ae na o le taimi lava e manaomia ai. Lea la ua fai mai latou e le o se manaoga lea a le Ofisa o Leoleo, only pe a faapea e i ai se mea e manaomia ai, faatoa faaaoga la lea o taiala nei o le api ma. Na taua e le loia fautua Catherine Dalzell e faapea, o le leai o se api po o ni pepa taavale o lona uiga, o le leai o ni faamaumauga e faamaonia ai mea uma ua tuuina atu e fai ai mau a le faamasinoga. Ia, ta mai loa la lea na fesiligia ai la le tamaitai faipisinisi lea. Ua faamaonia mai e le tamaitai faipisinisi sa i fafo o ia i le taimi lea. Ia, o lea la ua ta oo mai i le molimau a le tinā lea o Mei. E ese foi la le malie o le faiga o lea molimau Tuilaepa. Ua tuuina atu e le tamaitai faipisinisi iā Mei Hing Kai mau i le faamasinoga sa i Niu Sila i le taimi na tulai mai ai le faalavelave na maliu ai Tuuau ma le tino le aso 21 o Aperila 2021. O le aafia o Mei i le mataupu o lo o i luma o le faamasinoga faaitumalo i le taimi nei, e faavae lea i le taua e le ua molia o Sam i lana faamatalaga i leoleo faapea ai na faatalanoa sa ia tuuina atu i luga o le polokalame a le Tautai Ae ia Setema 2023. E tusa ai ma le faamatalaga a Sam, na tulai mai le igoa o Mei i le taimi o le la talanoaga ma Leala, lea na ia taua ai o Mei sa faatasi ma ia i totonu o le taavale o lo o masalomia ni aafiaga i le faalavelave na tulai mai i Vaitele. Fai mai Mei, faatoa ia iloaina le faatalanoaga mai lona tuagane ma sa ia avanoa se taimi e matamata ai i le ata. Ona tusi atu lea i le Komesina e suesue, o suesuega a leoleo ua mafua ai ona molia Sam i le taufaaleaga. Na tuuina atu e Mei pepa malaga mai le Ofisa o Femalagaaiga a Samoa ma le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila e faamaonia ai le mea sa i ai i lea taimi. I se suesuega puupuu a le loia o Sam, o Catherine Dalzell, na ioe ai e Mei e na o le toe foi o Sam o le tala a Leala lea na malie i ai Mei. O le cross examining la lea a Mei, o le loia, e le i molia oe e Sam o le isi tagata a, ae tali Mei, ioe. Toe fesiligia le loia, na e tusi atu i leoleo i le aso 17 o Setema 2023, tali Mei, ioe. Toe fesili le loia, na tuuaia e le tusi iā Sam e na o le toe taua o upu a Leala. Ia pe la le taua i le tuuaia e Sam, o le e repeat e Sam le upu na tau atu e afo e Leala ia te ia. Tali Mei, ioe. Ia e le talafea, lea la ua fesiligia e loa le loia, ia e le talafeagai a ea, tali Mei, ioe. Ae e lua video, o video muamua sa i ai, sa ia Leala ae fai mai o le isi video na vaai ai ia te au. tali la lea a le loia, o lo o e talanoa i le uiga o le video a Sam ia Oketopa 23, tali mei ioe. Ae manatua la o Setema lea na fai lana tagi. Setema lea na fai lana tagi i le Ofisa o Leoleo, a o lea faatoa fai le video lea a Sam ia Oketopa 23. Tali mei ioe. O le fesili la lea a le loia, e le tatau ea ona ave le tagi ia Leala ae le o Sam? Tali mei ioe, ae foliga mai e tele naua faamatalaga faufau. Toe fesili loa le loia, e te le o i inei, e te le i sau i inei e iloilo le mataupu, e te tuusao lou ita ia Sam. Tali mei ioe. I vaavaai i le tulaga lea, i ana mau puupuu atoa ua faamaonia mai ai e May, ina ua fesiligia e le Itu a le Malo sa ia sailia se fautuaga faaletulafono ina ua maea ona matamata i le ata, ma ona o le tuuaiga ua faasaga ia te ia, sa ia manao ai e faaaoga le Tulafono lea na ia tusi atu ai i le Komesina e fai se suesuega i tuuaiga faasaga ia te ia. Ia, o le tulaga lena e lea le tamaitai o May. O ia tusa o le molimau lona 35 a leoleo, a lea na toe vave aumai i luma ona faapea e malaga i le Aso Faraile lea na tea nei, malaga mai fafo. Ia, o le a ta mai loa la i le isi vaega, sa sikipi le vaega lea. Ia, a o ta i ai pea i taualumaga o le faamasinoga, e le o le taualumaga la o le faamasinoga o le case lea, a o le taualumaga o le faamasinoga i le atalii foi ia Talapauga. A faatonuina e le Faamasinoga o Talosaga le Ofisa o le Loia Sili e faamatuu tusi ma mo puipuiga. Ua poloaiina le Faamasinoga o Talosaga Apili le Loia Sili ina ia faamatuu atu kopi o tusitusiga mai le moliaga o taupulepulega o Talalelei Pauga le fasioti tagata. O le aso ananafi le Aso Faraile lea na faia ai le Faamasinoga Talosaga le poloaiga ina ia maea ona latou iloiloina ma faitaulia talosaga o le itu tetee ma tusitusiga. E tusa ai ma le folasaga o le itu tetee, o le isi loia sa galue mo Talalelei i lena taimi, sa talosagaina le tusitusiga, ae peitai, o le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Niuava Matatoatagaloa sa taulimaina lea mataupu na teena ai le talosaga a Talapauga. Na fia iloa e le Faamasino o le Faamasinoga o Talosaga Apili le mafuaaga na faaalia ai e se sui o le Loia Sili latou te le o malamalama i faamatalaga ma fai mai o se faaiuga a le Faamasinoga. Ona faatonuina lea e le Faamasinoga o Talosaga le faailoaina atu o tusitusiga i le itu tetee ma taua ai e tatau ona latou faia foi se poloaiga mo le Faamasinoga e fofogaina i le aso 6 Oketopa ma o le a le toe tolopoina. Ia aua e le umi ia na tolo o mataupu a si tuagane nei o Talapauga, lea ana le oo nei i luga le Court of Appeal, lea faatoa fai mai le le i mafai ona faamatuu mai tusitusiga o le failaloia i loia a Talapauga. O Pauga o le tagata lona fa ua molia i le taupulepulega o le fasiotia le Palemia muamua ia Tuilaepa. O isi ua molia e toatolu o lo o tuli nei a latou faasalaga faafalepuipui ma o le a vave ona tatala i tua ae le i fofogaina le mataupu o Pauga. O Pauga o se sitiseni Ausetalia ma na toe aumai mai Ausetalia i le masina o Aokuso 2023 mo le faamasinoga i Samoa. O Aperila 2024 na talosaga ai Talalelei e taofia le afioga i le Tamaitai Faamasino ia Tuatagaloa mai le faafoeina o lana mataupu. O le Faamasinoga o Talosaga Taitai Faamasino e aofia ai ia o loia la nei o lo o latou oi faamasino o lo o latou atofaina le faiga o le talosaga o apili. O le talosaga taitai e aofia ai le Faamasino o Harrison, o Faamasino Young, Faamasino Asher ma Faamasino Fepuleai Amperosa Roma. O lo o faaauau pea le faamasinoga o le talosaga apili i lenei vaiaso. Okay. Sa'i mai atu Tuilaepa se i tele tele le ta lisi. Ia o le tulaga la lea na aumai i le vaiaso lea na tea nei i le mea na tupu ua toe faaopoopo le isi charge i le uso ia Marie, Lisa Marie. O se tasi o i latou e toaono o lo o molia le mataupu maualuga lea ua atoa nei i le vaiaso lona tolu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo na tuuina atu se pepa faamaonia faafomai e faamatala ai le mafuaaga na le mafai ai ona ia sainia i le Ofisa o Leoleo i Faleata i le aso 9 o Fepuari. O le taunuuga na molia ai o ia i le le usitaia o tuutuuga o le tatala i tua. Pai faamolemole. Ia. Se i avatu lava le latest lea sau ka faaauau ai laia lea faamolemole. Ia. O lagona mai. Nei faamasinoga, faamasinoga foi lea lea o lo o tuuaia ai ma o tatou tulitulilua pea ia Le faatoa lafo nei mai lava le video. Toaono lea e aofia ai faipule e toalua, ia o le alii leoleo, ia o le ulugalii, ia ma le tamaitai tusitala. Peitai la, ua faasolo lea ua alu le molimau lona valu, lea faatoa uma le molimau o Sivai e le i uma, e le i uma le molimau o Sivai. Peitai, o tala uma ma molimau a leoleo lea sa fai mai i vaiaso ua tuanai, ia ma faasolo mai ai pei ona tatou i ai i le molimau a le a le Komesina o Leoleo, e 3 aso faasolo mai ai ia Tupai, faasolo mai ai peitai o le aso, ia lea ua faasolo ina kolosi ia loia a le itu tetee agai i le i le molimau lea Sivai lea o lo o tatou faatali uma i ai po o le a le saoga. Ia na tamua i lana loia le afioga a Taimalagi i Gafa. Ia amata mai lava lea ona vaili mai ia Sivai mai Savaii, sau mai Savaii faasolo mai i le uafu Salelologa, uafu Mulifanua, ia ma oo ai i mau nofoaga e fia sa ave Sivai e tuu ai ma mo lona saogalemu ina ua foi lea le gata i le saogalemu ia ae o le tuuaia ai lea O lagona mai Tupai. Le latou vaega faapea sa faalafi Sivai o sue leoleo. Peitai la, O i le taimi nei, ia o lea ua e le o e le o Sivai o Marie a lea e sese agai ia. E Sivai i lana statement po o lana faamatalaga tusitusia. O lea na o le io lava Sivai ioe e sao sa i ai ma Samuele i le po lea na tupu ai le faalavelave. Ioe Sivai na vaai i taavale. Ioe Sivai sa faapea ona ona iloa atu le tamaitiiti lea na savali mai ma lana telefoni. Ioe Sivai na alu i ai Samuele o sau fai atu i ai ia e veli le taavale a leoleo ae fai mai Samuele aua le fia popo. Ia, ioe Sivai sa fai atu ia Samuelu iā ia e aua le velia leoleo. So mai lea taimi atoa lava lea na o tatou faamalulu ai i it's cold, it's very cold ko pomo lenei fale faamasino. A lea ua tatou faalogo nei faatoa sui lava lea o se molimau a leoleo. O lea ua tautala sao lava Sivai i le mea na tupu i le po i le taimi atoa lea na feoai ai i fale, e le tasi pe lua ia ni fale talimalo. O lona uiga o suegatupe ia na fai foi e le for justice lea sa fai e le latou vaega. A o lea ou te faalogo atu nei, e le tasi, lua, tolu, fa ni fale po o ni aiga faletalimalo na ave solo i ai i le taumafai lea e puipui mai le tau mai i le mea sao lea e tau e latou. Peitai, ia sa taumafai leoleo foi latou ia i le latou molimau e tauseseina ma lea fai mai e sese tala a Samuelu ona na fai loa le tala a Sivai uma loa i ina e le i toe faia ni suesuega ona o lea ua maua latou mau maumaututu e sao Sivai e sese Samuelu. Lea la ua tau sao e Sivai ia le mea sao lava na tupu i lea po. Ioe na lauga Samuelu, ioe lau samasama le pasika, e le o se moped, o le O le pasika foi lea e tu i autafa vae, e le tuufaatasia vae i luma. Ia, e pei na o sina faaata atu lena i le taimi lenei ua ta le 5, a o lea ua lea faaauau ia ona ua manaomia ona fai foi sina break. Ia. Ma o tatou le a toe alu totonu. Ia. Ae na o le faaata atu lena, aua na tou te talitali mai. Tupai, lea ua lea ua faasao mai o sorry e le o e le o Sivai o Marie, lea mai le text ia o Marie. Le ua toe faasao mai ana ia ia e leai le e le o e le o Sivai o sasi ua le lava a ia lea la la Na le ou si mauaina na ou mauaina le message ana le la a i na pei o lea ua tali Marie. Ia. Lea ua tali Marie, ua ioeina e Marie le tele o mea. Le sao a la le mau le na aumai i le vaiaso lea na tea. Ia. Po o le a le mea ua faaumiumi ai, o lo o sao uma mea la e tau mai e Sam. Ia. Ia. Le, Lea la ua mo le mau faamaoni lea, leaga o i latou lea faataga e le faamasinoga, latou te lipotia mai le mea i le public ia tatou. E le la ua ua mautinoa lea ua toe foi i totonu o le o le o le courthouse. La o lo o faaauauina pea ia le molimau. Ia ae lelei la ta talatalanoa sole. Ia, Lea la ua, la na ua na ua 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 ta foi nei ona o le tulaga lena, ae pei o le mea lea lea e tau avatu ai le mataupu lea, aua o le mea fou foi le moliaga lea ua tuu i luga o le uso ia Lisa Marie, a. I. Ona faapea e saini ia Marie i 2 aso o le vaiaso, ae ona e le i saini la i le aso 9 o Fepuari, ae ona o sa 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 faagasegasea o ia. Ina ua toe foi la, lea na alu ave lana medical certificate mai le fomai, faafofoga mai a oe. E le i le mafuaaga na le mafai ai ona ia sainia e le Ofisa o Leoleo i Faleata i le aso 9 o Fepuari, o le taunuuga na molia ai o ia i le le usitaia o tuutuuga o lona lana bail. Na taua e le molimau a leoleo le susuga ia Corporal Malaeimi Taefu. Ia, ia, na tatou Faapea, na tuai ona tuuina atu e le ua molia Lise se tusi faamaonia faafomai, fai mai o auala e faaufiufi ai le le usitaia o le tuutuuga. Ia, faafofoga laia i lea ua aumai. Na ia faamalamalama mai e i ai le tusi a leoleo e tatau ona sainia e tagata uma e tuuina atu ai le tuutuuga e tusa ai ma aso ma taimi e faatonuina e le Faamasinoga. Saunoa Taefu e faapea, na le mafai e Lise ona sainia ma e leai se mafuaaga sao na tuuina atu ai seiavagana i le pepa faamaonia e le fomai ma faamauina i le aso 9 o Aperila le tusi faamaumauga a leoleo. Fai mai a ia, o le tusi faamaonia faafomai o lo o i ai le aso 8 i le aso 10, ae i le pito i lalo o le pepa lava lea e tasi, o lea o lo o tusi ai le pepa faafomai na fai i le aso 16 o Fepuari. So o le aso foi la lea 16 na aumai ai le tusi faamaonia faafomai i le ofisa, ma o le aso foi lena e saini ai o ia le saunoaga lea a Taefu. Saunoa Taefu faapea o lo o taumafai Lise faaaoga le pepa faamaonia fomai e nana ai lona le usitaia o tuutuuga o le tala i tua. O Lise o lo o tuuaia faatasi ma Laauli ma i latou sa avea muamua ma faapea le Lio Fakaotimalama. Na toe faamanatu e le loia a Lise i le loia le tupu o le keisi lea o Richard Merton ia Taefu e faapea, ina ua oo atu Lise e saini i le aso 16 o Fepuari, sa ia tuuina atu le pepa faamaonia faafomai i le alii leoleo o lo o tiute na talia le pepa faafomai. Ioe, sa ma sa faaauau pea ona saini i totonu ia Lise, o le tali lea a Taefu. Ioe, seivagana ai ua e molia, ia lea la ua toe tali loa Merton, ioe, ae seivagana ai ua e molia Lise i le aso 21 o Fepuari. This is 5 days after, ona o le soli o tuutuuga o le tatala i tua. Na ia faaalia e faapea, na talia e se tasi o leoleo le mafuaaga na misi ai le saini a Lise, a o lea ua molia e le isi leoleo, o le a le mafuaaga le tatau ona fai. E le i malosi Lise, ma o lea na tuuina atu ai se tusi faamaonia faafomai, ni moliaga ae na molia e Taefu, ona o se masalosaloga, ona o le tuai ona tuuina atu o le tusi faamaonia. A e mai, o le a le taimi e te alu e vaai le fomai, se i vagana ua iloa ua e tau malosi, na e alu lea e aumai le pepa e faamaonia ai o oe le sa mai. A na finau Taefu e faapea, e tele se va i le va o le aso mai le aso 8 agai i le aso 16. Ma ia te ia e foliga mai o lo o masalomia le taumafai e Lise. O e fai mai na taupulepule e le fomai ma Lise faatautaia o lenei vaitau. Ia o le fesili la lea, o tusa la i ai foi la ma le aafiaga o le fomai. Afai o le tulaga lea ua iloa ua ia lea ua ona faamaonia ni masalo ua masalomia le pepa a le fomai, le pepa lea o le medical certificate. So o le a la mea na le vili sao ai loa la ia e le fomai e aumai ai se faamaoniaga? A. Ia, e tele lava le aafiaga o nei mataupu. O ananafi tupai lau polokalame ananafi. Na ou avatua ai o Anita Fesili Mateo e 55 tausaga. Tamaitai. Ia, ma le isi o Elene Mata Laulua po o Leilua. Toalua tamaitai na lavevea ai pei e leipo i luga o le tulaga foi lele o ave taavale matautia. Maliliu ai ia tamaiti, le isi na maliu i Siusega, ia, o le isi ou te le i faaalia mai le mea na maliu ai le isi, a o tamaitai, ioe, o igoa na o tamaitai o Elene ma Anita. Le manino lava le aumaiga. Ae uma e le i toe togi i fafo i le faamasino ia le faamasinoga, le lava molimau a leoleo. So pei o i la lea ua lea ua ta talanoa nei i le case lea ua tatou faalogologo i le latest lea ma le mea na te tolaulau mai ia Lise ma le saini ua misi le saini ae toe molia ai. Ma le maliu o lenei tamaitiiti ua fia nei tausaga ma le ma fafine ia toalua lea ua toe saoloto. Toe faasaoloto i luga o le a? E poor, poor, poor reports, very careless. Ou te le iloa po o le a le isi faapalagi e tau ai ni tagata sole. O le matua leaga faia Very malicious. Ia, Very malicious. A tau taga'i atu nei i ai suesuega ia ua tau luma nei. Ia ta fēfē e taeao foi le taimi lenei la ua out la ua out le media, out le media, and no doubt o lo o matamata uma atu ia. Aua o le case lenei, it's high profile, so o se Matagaluega Leoleo Niu Sila, Australia, everywhere, o lo o mataitu uma le case lenei. Ai. So le o le o le o le history le mea. O lea toe faasao mea e tamaitai o Ame. Sorry, e le o Sivai o Marie. O Marie lea na te aumaia le tulaga lea. Ia, ae po o le a lava, o le a, la, ta talanoa ia i le, o le a sou silafia alii Tupai. Ua le tatau loa ona lava loa i i lea kesi. Ae pei ona ou fai atu Tuilaepa, o le taimi lenei, o fea o i ai, fea ae le i faataapeina le faigamalo. O fea o i ai le Minisita o Leoleo? Ua le ua toe gagana mai ia. O fea o i ai ia le tamaitai sa avea ma Palemia? O fea o i ai? O ia lava lea fai mai, e le manaomia le aumai o ni leoleo mai fafo, o Lava lea la lava e atamai. lava, ae tulai le Komesina Leoleo, fai le tala, o le galulue ma le ale e pepelo uma nei mea. Manu e leai ma nei mea ma se luma o Samoa. Ia, ae manatua mai, ia, ae taga'i foi i se isi itu nofo. Ana nei ua matou talanoa i tai i le matou ofisa o faapea, e pau lava lea o le mea na ou fia oo mai ai, ae na alu atu loa le tali ia te au, ua maua le au o le paipa ua tali Marie. Pau lava le mea na ou fia oo mai se i ou saili i luga o le upega tafailagi ma ae ina matou talatalanoa ai faapea, lelei foi le i ai, ae taga'i ai e le tutupu fua mea. ina ua vevesi le faigamalo. O le la tatalanoa, o le a sou finagalo Tupai, e le ua alagatatau loa le toso atu loa o le the number one suspect. Ae le uiga lea o lau tala lea I'm trying to get at to When you come to realize, come to think of it, tupu e le i atoa le 5 tausaga o le paeaiga a tamaitai o Fiame. Yes. A o lea ua tupu mai ai ma le luma o Samoa i le case lenei, which it could have been avoided pe ana sao lana rule of law o lo o pesepese ai pea. A lea la le ala le mataga lea ua foi fai mai ala ngā upu o toeaiina ma i aso ia, e fiu e gaga le titea e iloa lava, e fiu e gaga tamai moa io io. Lea la ua gaga faagaga nei, la la masiasi lea la aliae mai lava le igoa o Lealailepule. Ua tatau loa ona avatu Lealailepule. O le a la le isi mea? Afai o lea ua tautino uma e Marie e sao mea, ae ou te alofa la o se kega o Marie, e toe kaukau ai ma ona fagu i i. E toe toso mai ai i le mea lea, aisea, leaga e sui fua lana tali. Manatua. Ia, manatua la, faafetai. Faafetai ua lagona e lea fafine le faalumaluma o lona aiga, sau loa tautala sao. Avoid ai le tele fua o mea. Lea ua sau a ia tautala sao. O le mea foi lele, le a le mea na sui ai fua lana tali? That's the question. Well, I'm pretty sure she has a reason. She won't. A oo i le taimi e foi, pe o le a le ituaiga cross examine la a mai luga e pe wa manatua foi e iai a tagata e toe valaau i luga o le tulai faamasinoga. A fai la tulaga le faapea la tuu e se tulaga ia Marie faapea ia na e tautou pepelo ma fai la Marie will have the right to e answer mai ai po o le a tulaga na oo i ai. Au te iloa la Tupai, e feololo se sala o Marie i sala a le aualii i suesue ia. O le a le O le sala tonu, o le ituaiga sala lava lea na aumai ia e loia mai le amataga. O le tagata e molimau pepelo, e sala falepuipui 3 i le va o le 3 i le 5 tausaga. So, therefore, a fai o tulaga na, ia o ai latou la a mafai ai ona sao ese mai latou, a o le mamalu o le atunuu lea na o le sina mea o mai tama ia o mai molia, falepuipui, falepuipui. Ua e taua le case lea a Talapauga, lea ua toe talia e le Faamasinoga Maualuga le toe tuu atu, lea ua tuu i le aso 6 e faatalanoaina ai ia Oketopa. Ae ala la ou taua, mataulia na ua taloka nai taulelea ia. Ua taloka le toatolu o ai, o Taualai, King Faikopo, ma Lemai, Lemai po o Lemai. Toatolu, e eseese lava mo artist ia ona o lana probation ua soli. A o le toatolu lea, e pei o le uiga o lau tala, na ona apia lava o le fasitala lea le plot tukio, act loa ma leoleo. O tau, ma le mea lea e fai atu ai Tupai. Act loa ma leoleo right away. Act ma leoleo, fai suesuega, taloka ma tagata. Ae se vai nei ua 4 tausaga, 5 tausaga, la a 5 tausaga, o sue le tagata na oti ai ia tua. Ia lea la ua tatou vaavaai i le ata o le mea. O le aualii uma ia, e oo lava i le aualii leitio, e oo foi i le toeaina lea. Ua tatau loa i i le tagi a Laauli le ua fai mai le auvaega e faaleaogaina ona ua alu fia tausaga o vaili upu. Upu, upu o le tagi. Ia o le a nisi upu o lo o manino mai lava i le gutu o Tuilaepa. E le o ni upu na fai e se isi, e le o ni upu na sau se isi tagata molitu mai i luma. O Tuilaepa toatasi na faia le tala. Ia a lea foi na saunoa Laauli, o lea na saunoa atu Fiame e tele le tapenaga a leoleo o le moliaga faasaga ia Tuilaepa e serious. O fea nei la ua fai i ai? O fea nei la ua fai i ai? Pe na o ni tala e faapea e tau faapili ai se tama o Laauli ae Ioe. Ia, lea le uiga o lau tala, mataulia muamua mamao le 2023. Ia Setema, Oketopa na fai le tagi lea a Laauli ma si loomatua o ai Tupuola. Le faletua o le faipule lou Ae ae lak nei le ulu poo le le faatoa fai ia Oketopa Australia faatoa fai nei, faatoa fai nei ia Tesema lana lana moliaga, ae ioe. A le ua activate mai le sele a. Ia, po o le a nei la le tala. Po o le a nei la le tala, aua o lenei lava e o e pepese fai mai, ia manatua foi Tuilaepa, sa tatou loto tiga uma i ai. Ia, e faafetai foi ia Laauli e tuualalo mai lava Laauli ia onosai. A o lenei lava la sa tautaulemau ai lava le fai se tala i ai a. A o le mea lenei, e falepuipui, falepuipui Laauli, la ua faamaonia, la ua faamaonia. O fea la i ai latou Sam toafa? Fea o i ai Sam, ia omai la aumai i totonu o faamasinoga. E tatau ona avatu e Samuelu muamua, Samuelu e lua, e gata ai le Tusi Paia. Ae pa Samuelu kama ia o le fa. E fa, fa Samuelu. E tatau la ona avatu. E tatau ona avatu. O le mea la e fesiligia ai Tuilaepa. Sa la tautala la le ala aua o ia lea e i ai le moliaga. Ae o le kopekope mai la lea o le gutu o le isi ulupoo lea i Ausetalia, ae palaai. E leaga e tatau lava ona toso atu i aga i aga taufaaleaga ia o lo o fai nei. E leaga e Toso faatasi mai ai ma toso faatasi mai ai ma le vaipipio lale ma le isi lea i Ausetalia. Sele. E sao ai le kala a le faavavine. Ia ua fia aka aso ne aua. Ia o le tulaga lena taualumaga o le faamasinoga a. E ese le faanoanoa i le tulaga. E ta te fai alofa i nai keisi a. Ia. Fai alofa i nai keisi i le mamao, le lava o le latou tapenaga a. Pei ona fai atu foi Tuilaepa, ta talanoa ai foi, lea sa tuulaulau, maise o le pepelo, pepelo, o le suaiga tupe e ave e fai ai tupe a Laauli e le, e le totogi ni keisi, e le avatua ni keisi e pepelo. Ia aua nei la, pei fa sa amuamu i keisi a lea ua o atu nei, o le a le ituaiga ganu lea ua fai, ua isiisi tata le ganu ua fai i totonu o le totonu o le fale faamasino. Ia, e tele lava mea ua aliae nei case. O le aliae ai e oo lava i le loia o leoleo ma le alii le le foi le IT po o le a, faaliliu uma. I mea la lea e olo loa le ganu na faafesagai ia ma tagata tonu gagana pei o le a igoa o le fefefe. Ioe, sole. Ae ou te le iloa po o le a mea lea na faaliliu a. Aua e mafai ona e tali faapapalagi a faapea e te le malamalama, e mafai lava ona e toe fesili, can you give it in a simple English version ina ia fa... Faigofie le tatou gagana. Ae manatua foi, ae manatua e Tuilaepa, o lea na ona matamata i mo mea o taiala, guidelines a le Ofisa o Leoleo mo tagata e apalai ma suesuega a le a le Matagaluega. O le faapapalagi o a nei ituaiga mea. Ua ou manatua ai loa la le taimi, le taimi o le vevesi a a o ia tulou lava foi le tau o le suafa, a o taimi na o lo o Minisita o Galuega ia e Toeaina o Leafa a. E sa matou o e fai ia mo tenders, lea la ua talai tenders, le taimi lea le tender mo le fausiaina o le Yasaki lona lua. Fai mai lea o lau pule ia te au, e ma te o, ou te sau loa lea ma aumai le faila. E fofola la le faila i le va o au ma lau, lau pule. Ia, tu mai luga, talai mai ia, ia foi, talai uma teutusi a le tagata ia sa tauofo le tender. Ia, uma ona talai le teutusi, tusi i luga le igoa o le kamupani, o le aofaiga o le latou tupe, ia aua e i ai tuutuuga e fai deposits and all this. E tusa la o au o le, o le faila o lau pule, ae soo atu la i i ia Andrew Aliki. Talai, talai ia teutusi. Avatuga, e le atoatoa uma ia submission a Aliki. O lenei la ua, lea la ua fesili loa la le matou pule, fesili le matou pule. Ia, ae fesili le matou pule, pe aisea mea e le o atoatoa mai ai la ia ia mea o submission a le isi. Lea la e faa-Samoa ia, ia le afa, a o le taimi lea o lo o i ai ia Etuale lele sa o Komesina i i Ausetalia lea na alu atu ai Tutuila, o i ai Isikuki Punivalu, i latou uma nei sa i le, ia ma Kose, ma Lose lea sa i le ofisa o, o le foi, ACC. na e uma latou i luga o le panel. Lea la faa-Samoa ia le afa, faapea mea le afa. O le a le mea la e fesili ai le palagi le la? Ae tali loa le aualii ia i luma. Ua le fai mai le palagi e le o atoa ia submissions a tagata nei sa tatau la ona kolosi ese tagata. A lea la e nofo ia Andrew Aliki i autafa o lau pule. Sii loa ma le lima o Andrew Aliki, lea o le a saini atu lau siaki. Laga deposit. Ae sii lou lima. La mai nga le ave lau deposit i le taimi na fai le deadline. It could be bounce or in. O le tali a, o le tali a le afa na fai. Mai vaai. A tatou fai loa le mea lea e manao ai le palagi, e maua e le palagi la le tender ae le maua. O ituaiga mea la ia, vaai, le corrupt la lea, a. Le, pei la o i ina na tei ai loa la ia le afa ina ua sii loa ma lou lima ou fesiligia. O le a le ituaiga faiga o tatou tender boards ia e fai, le, pe a tatala tenders. Le a la le mea, o le uiga o lau tala e faaumiumi ai le tala Tuilaepa, o lea e sau uma ia mea i le gagana faa-Peretania. A o lea ua outou fai mai e sau le tamaloa ma aumai sana faaliliu upu. Lea la e fesiligia po o lau fatu, le palagi tonu lava lea e te fai mai e te le manao e maua e le palagi le kamupani, o au le failautusi i totonu o le kamupani. Le uiga la lea o le tala, specifications and the clarifications mea uma faa-Peretania. A le o atu talai tenders, e aumai e ese le gagana le mananao e faaaoga. Ia pei foi la le tulaga lea na tilotilo i guidelines a le Matagaluega o Malo i applications a tagata. O lo o i ai mea faapapalagi na fai. A lea ua aumai nei fai le faamasinoga, ua umi ai le taimi o toso. Ona o le a? Ia, was there something o lea e taumafai e nānā mai tua? E ofo le loto tupai. E pei o le mea lena e te iloa a faapea e amiotonu le faiga o le faamasinoga. E aafia uma lavea Fiame, lavea le Minisita o Leoleo, e lavea foi Tuilaepa ma Limoni ma Leupoo le Australia. E oo foi la i le tau faaleaga o le leitio le alii o fai ma latou le mea o le tau faaleaga. Ae ua talanoa i le mea, e sao ai le tala, le isi palagi ke manatua le tala a tamaiti Fagalii na koleni atu le palagi e aeae atu i luga o Vaivase. Ae vaai mai ia, fai mai sole, se o lou ita ia le palagi lea. Fesili atu tamaiti, ea, o le a le mea ke ke ika ia o le fiagaga. A la e kaukala le palagi i lana gagana ai ka. Ia, sole. Ia. A o sou lagona, e faauma ai ta polokalame, o sou lagona. Ia, ia Tuilaepa, lea ua manino, ua pei o le pau lea o le latou molimau lea na ala ai ona mafua ona fai le case o Marie. O le a la le isi mea o le a toe maimau ai taimi o tagata nei, maimau tele o le tupe e alu, maimau ai fua taimi o faamasino i Samoa, faagata loa i i le maasiasi. Lea la a aisi latou i se isi mataga sili atu a. Ma le tele o le tupe alu. Ioe. Ua tatau ona fai se faaiuga i ai i le faamasino. Faamasino. Ia, faapuupuu, aumai loa le ala po o ai lea ua mautinoa. Aumai loa e faatu ia. Ua o ia foi le le na fai lana tagi. Aumai loa, ua lea faapea mai. O lo o i ai foi ia le igoa o le ala i le lisi o le au molimau. Ia, afai ua mafai ona tuu mai i luma isi molimau, le a la le mea o le a le mafai ai ona tuu mai i luma le molimau a Leala latou, sau loa tulai. O na e molimau le Leala. E molimau Leala. O lea na aumai e a foi e maina le vaiaso lea na tea fai mai, o lo o i ai le igoa o Leala. Leaga o la e tagi Leala. Foi le tagi toatolu o ia o mei. Tuilaepa, ia la a faafefea na le mafai ona molimau Leala ma le Komesina o Leoleo e fai lana tagi ae toe molimau foi. O uiga na lau tala, mea conflict of interest. Conflict of interest. E manatua na aumai e Maina ma foi le igoa o le fofoga mua o le vaiaso lea na tea, o lo o i ai le igoa o Leala i le lisi o le au molimau. Ia, o le taimi loa la lenei to cut everything, minimize ai le tele o le taimi. O le isi tagata e ese lana lipoti lea e aumai, e uma loa ona molimau se leoleo, sau loa ma Maina ese lana fati e fai mai. Ae la iloa lelei e Maina, e le i faia le cross examine a le a foi, a le itu tetee. A o le aumaiga lea e aumai ai, a se Ia. Ae faalogologo i ai, na ou faalogologo i le faatatalanoaga a le afioga ia Apulu ia ma Lagi Keresoma, a, le la felafolafoaiga i mea na tutupu i totonu o le court ma e le o faapea o Saulagi e autasi lava ia i manatu o leoleo i inei. Neutral lava. Aumai sao lava e ia le cross examine a le isi loia, tali mai a le isi loia. Cross examine o le fesili a le loia i o i le molimau, aumai le tali a le molimau. E le faia sana faaiuga ona o le a? E tuu e fai e faamasino le faaiuga, e le faia e tatou. Pei foi la lea e aumai e le uso ia Leilua Amisene a lipoti sao mai mea o le faagasologa. But aua te sau e aumai lau mau faapea ona e le o sao le fesili lea a le loia ona o le a, you know, this is mine is very biased. Very. Is it because One-sided. Now yeah, we're one-sided lava, one track minded. Is it because o lea ua switch i o e au i le itu a leoleo ona o le tulaga lea ua leai se faigamalo a lea ua leai se faigamalo ia o lona toalua lea leoleo. O le mea foi lele e tupai. Ah, manatua lea na fai mai na ave le alii lea o Elia le ia nonofo i lona fale i le fa aso. Lea la e pei ta te tau ita foi ia Marie, ah, le faafaigofie na avaga lona loto i tala leoleo ma a. Ae to la lou pulou i le alii o Samuel. Lea lava na fesili atu ai i ai. Po o le a pe sui lana tali o lau tali ana fai atu o le tali lena. Tumau lava ia. Ma e vaai nei i foliga fiafia o le alii. Ah, pe a vaavaai atu i le mea lea, e foliga mai le o se tagata e i ai se guilty conscience. Ah. Ia tailo ia oe, a e oo foi la i le faamatalaga i le talanoaga ma Asiata. Ah. E flow lelei le tautala, faamatalaina i totonu o le fale. Anyways, ia, matua i lau afioga i le faauma mai le ta talanoaga, mai le ta Asia faamolemole. Ia, o le a tuu le isi vaega aua le aso Toonai. Ia, a tulaga na i ai, to save le masiasi o le Malo o Samoa ma le Faigamalo, se tuu ia ua lava lea masiasi, ua lava lea mataga. You know, it's about time step forward loa fai se faaiuga. Aua ou te iloaina, ia, o le taimi lenei, aua e le mafai ona toe fai e le Faigamalo tausi ia se faaiuga ogaoga faapea. A o le taimi la nei e fai e le Faamasino ia lana ia, pei ona saunoa ia Catherine Dalziel to le Faamasino, it's your court and it's your call to make the decision. Yeah. Ia, tulaga na i ai. Ia, ae faauma atu le mataupu i se lagona le fiafia i ni saunoaga sa talafo e se o lo o tau o le faifeau. E pei na ou faalogologo atu o fai mai se lua tala ma mai foi ma Vui e ese le mataga o nei lafoga. Manatua foi o le faifeau lea lea sa i ai le feeseaiga tausaga e le na tea po o tausaga atu i tua. Ma le sa tali lona uso e na te faamaonia e aulotu faatasi ma Leala ma lona toalua faapea ia le afioga atu mai. Sa tali la le uso, a na mauaga le tala faapea na le fiafia ai lona uso. Ia na tali le uso, tau le mea moni o la e faafofoga Samoa. A lea la ua sau, afai ua i ai sana sona itu faapolokiki, taofi lau faapolokiki, aua te aumaia i luma. O oe o le faifeau. Lea ua aumai oe e te sau e fai le lotu a le HRPP. Ia alu fai sao le lotu e maua ai sau teutusi. Lelei pe a o le fetaui le tala na ua fai ma le mafiafia o le teutusi na e te mauaina. Ae paga lea, ua le tusa ai la o oe o le faifeau, o oe e te faatupua le filemu, a o lou le sau e te taumafai e faatupu le fevaevaea'i o tagata Samoa. Tupai, o le a sau vaai i le faamasinoga lea faatatau i le palota o lo o lumanai? E i ai se afaina, e i ai se afaina o le o le palota o lo i loto ma finagalo o tagata palota e uiga i le faamasinoga lea le o toe mamao ae maea? Tuilaepa, pei ona ta faatatalanoa i vaiaso ua tea. O le ataata mai o iuga le fetaui ma mea lea ua aliae mai totonu o le faamasinoga, o i ina e fai ai loa le faaiuga a Samoa atoa. Filifilia, ua tilotilo le aafiaga o i latou ia e i ai le aafiaga i totonu o le case lenei, ua toso faapautolo ai, loka umi ai lenei atalii i totonu o le falepuipui e le o i ai sana agasala, ae o lenei ua aliae mai mea faufau a latou nei. Ia lea, le molimau autu lava lea sa faatalitali ai o Marie, lea ua sau tali Marie, tau le sao. Ia, o le ina, e tele le afaina. O i tatau, la e faafofoga mai Samoa na o se ta tuualalo a. O lau filifiliga la fai, e te filifilia se faigamalo e mafai ona laveai Samoa, faamaoni ia alofa i tagatanuu o Samoa. Ua tagai atu la i mea ia e tutupu mai i vaega nei. Taitaiga Fiame e le o mafai ona faauma lana 5 tausaga ona o le a? Tele faaletonu lea aliae mai. Taitaiga i le taimi foi o Tuilaepa ia, tele o faaletonu lea. A o le a le mea lea ua i ai? Lea la ua laina tau le amiotonuina ai ia le FAST, ona o le o ese a latou nei. Samoa e, fai lau filifiliga. O lena ua tou faafofoga i le anavatau a le FAST, o le tautua ona o le alofa moni mo Samoa. O le, o le case lenei, e matuai faaipoipo lelei lava ma le tele o aafiaga ia i ai nei, fai ai le faaiuga tau a Samoa. Malie. Ia, manatu Tupai ia mai le ta mataupu mulimuli o le ta Asia ua fai si umi o au i luga i i, faamolemole. Ia, okay, o le ta Asia le mea masani lava le ta Asia. Fai lava sina pisi i le vaiaso lea na tea nei, aemaise foi le vaiaso lenei, a na nei le faapea se i uma ta polokalame toe fai atu le tele nisi o mataupu o le Asia lea e taatia mai i nisi foi o tagata valaau mai. Ia, o le tulaga na i ai, o le tatou Asia ua tele ina manaomia le Asia i le taimi lenei. Ia, a o i latou lava o le faatamala, tele nisi na i ai muamua, ia, ae o isi foi la na i ai muamua i isi tagata ese, lea la ua agai mai nei ia te au se fesoasoani, ia ua mafai ona fesoasoani atu i ai. O le tatou Asia, ioe, maua le pusa vai e 238 ia i tatou ia e member mo e le member, $300 lima susene, e 4 au fagu lapopoa, ia faapena foi la na maua lau Renew 28 gels, faapena le tatou Redox Gold. Ia, o le tulaga na Tuilaepa toe faaauau atili nisi o ta mataupu i le Aso Toonai, na ua fai sina umi o e i ai i luga o le polokalame, ia maua foi e oe le malosi. Ia, lau faafofogaaga Samoa, lena ua outou faafofoga mai i taualumaga o le tatou faamasinoga, o lea e loloma le faiga palota a si o tatou atunuu, matou te le faatonuina outou. Na o le tuualalo, aemaise foi ia tatou nei i fafo i o tatou aiga i Samoa ona ua le mafai ona tatou palota atu, ia ave le tuualalo i o tatou aiga, fai le faaiuga tatau, le faaiuga e tusa ai ma mafai ai ona maua e latou faamama-avega e laveai ia te outou alolofa ia Samoa aua fanau lalovaoa o Samoa. Ia, o le tulaga lena, faafetai lau faafofogaaga i lenei itula, se taimi tatou toe feiloai i le Aso Toonai, tofa soifua. Ia, faafetai tele Tupai ia mo lou avanoa i lenei po. Se i taumafai e faasootai le tamaitai o Ame e fai se tatou three-way call i le Aso Toonai. Ia, pe a lua, ia ma ta fesili lelei o ia o la e sau sao i totonu. Ae o le a taumafai e saili se tatou avanoa tatou te talanoa toatolu ai i luga nei i le Aso Toonai. Manaia le Aso Toonai e lava le taimi. Ia, lelei. Ae mo lenei afiafi faafetai tele Tupai mo lou avanoa, lou taimi faaavanoaina i le ta polokalame faifaipea. Ia, o le tatou polokalame lava nei i le Aso Lulu o oe, ia, ae amata e vui, ia ma faaiu. Faafetai tele mo lenei afiafi. Ia, alofa atu ia tatou. Ia, soifua. Ia, manatu Samoa ua lava ia tala. Ioe, o le mea foi e fai ma fai sina koma, la tau ina solitulafono tele, ia, i itula na ou alu atu nei i le fale faapea tasi i le 2 itula ua lava. Ia, o lea o le a savali i le 4 itula, ia, o tautua atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te le o galue atu i le studio, le mea lea, ia, malilie, ioe, leai se tatou pese, leai nisi mea e faaatoatoa ai le tautua, ia, ona e le o atoatoa masini i totonu o le fale nei, ia, e lea ou te tautua sao atu i le fale. Mo lenei avanoa matagofie, ia, mai ia te au Vui ma lau auvaa i lenei afiafi, ia, tamaitai o Muafanua, ia, ma le afioga ia Vui, ia, matou te faafetai atu Samoa i avanoa ua mafai ona outou faafogafoga mai ai, ia, se i o matou talatala atu mo lenei lava itula afiafi. Ia, ou te faatofa soifua Samoa, ia, faapena foi, ne i galo ai ia te au si mea sina. Manaia le matalanoaga ma Vui ananei i le i totonu matalanoa la i totonu Vui i totonu o le camp, tatou faaigoaina o le camp. Ma e foliga mai o lo o fono i aso uma. Le tali fiafia ma le tali manaia na aumai, tatou faatalitali. Ioe, tatou faatalitali galue, aua tatou faatalitali nofonofo. Faatalitali i le mea e manao ai le Atua ia tatou, tatou faatalitali galulue. Faatalitali le taimi e aumai ai le tatou, leaga lea ua tulioso foi le auvaega ia, tulioso e fai mai le latou anavatau. Ia aumai le anavatau, e le faapea ta te faaleagaina le anavatau. A o le mea o le fai faatatope, fai faatatope e taumafai ia avaga le vaai ma le, ia lea ua malamalama uma tatou, e le taitai ona talafeagai, ae tatou talia lupe o pupula i le taunuu mai o le anavatau pei ona talatala mai si alii o Vui, ia, o le a leai sana tala e fai maia, ae o le a tatou tatali pea i se taimi o lata mai, ia o le a taunuu ai i le vateatea ia le tatou anavatau. Tele ni mea lelei, ia, mo lau fita faafofoga. Mo le taimi nei Samoa, tatou Vaega Faaupufai, loto tetele ma faamalolosi. Ioe. O lo o ia te outou le tali o le tau. O au tou tapenaga, e faamatala e tatou e au tou tapenaga ia le manumalo ma le faiaina. A o le vaavaai atu lava ma le lototele, faafetai le tapena. Malo le finau i mea lelei. Tatou feiloai i le aso a taeao. Lau tou auauna masani, Tuilaepa faafetai Liosua, ia soifua ia ma ia manuia.